Alright, I should be live. Just gotta get out the going live message here then. Uh, let's see. But yeah, doing some Honkai Impact 3rd today. Because I wasn't able to last week. Yeah, I'd be doing mostly Elysian Realm stuff today. Chapter 2 stuff. I think I'll start out with this life simulator thing. And new event drop today. Be a nice little warm-up intro. Man, the shoujo Twitter's on fire today. It's a mess. Been a mess for the past few weeks. They did a very bad oopsie, it seems. What I hear is like $500,000 from Iron Mouse's charity stream. They have misplaced it or something. So Iron Mouse left Vishojo. They've had other talents leaving. I pay attention to a few VTuber agencies. All Alive, Vishojo, Phase Connect. And occasionally I like to laugh at Niji Shanji. It's like they saw Niji Shanji and it was like, hold my beer. Okay, there we go. I got going live message sent out. Okay, so there was a little intro to this life simulator thing, but it was just something about isn't it neat to see what parallel lives could be like? You're like in some simulator thing. Like, okay, check out Life Simulator. And then it just sent me here. So I guess you could re-roll your starting stats or something. But I just went with this. 5 years old. With a strong, healthy cry, a new life entered the world. At 5 years old? Your arrival brought a spark of joy and change to those around you, and to the world itself. This year, you turn 5. With wide-eyed wonder, you're about to embark on a journey that's all your own. Okay. I'm smirk. No action to take. So I guess you can have items. Select your action for this round. Young kid class, commercial street, small park. It's too early to go to school. Actually, well, I guess kindergarten does start at like 5 or 6. Well, we're the smart kids, so we'll go to school. The teacher gave everyone a cup of water and asked, "What's the fastest way to freeze it?" Deal ice damage. I mean, actually, what if that's the correct answer? Oh my. YOLO. Deal ice damage. Too bad you didn't know that move. The teacher scolded you for gaming too much, but your skullcasting pose totally wowed your friends. Charisma plus 22. Okay. Next round.
World episodes. A fast food chain started giving out toys with kids' meals. One of them instantly caught your eye. The mochi's... That's not a toy, it's a food. Valkyrie battlesuit figure. You got obsessed with collecting all the different Valkyrie battlesuits. Your parents thought you were super motivated for your age, so they signed you up for the Young Valkyrie boot camp. Brutal stuff. Oh, okay. Rank plus 15. Hey there, Davio. I'm just checking out the new event that dropped. Some kind of little life simulator, choose your own adventure thing. I thought I was going the anime route, but no, boot camp. Okay. 7 years old. Fast food chain. Oh yeah, okay. That's already what I did. So it's been 2 years. Select your action for this round. What if I go back to class? Sometimes part-time teachers show up at preschool for life-sharing classes. Today's guest showed up wearing a hood and gave off serious mystery vibes. Touch the teacher's hood, or I don't want to play with grown-ups. Touch their hood. Alright then, show me what you've got. She challenged you to a high jump contest. You had a feeling her energy level wasn't exactly preschool appropriate. Strength 16, Fortitude 8. Was it Kiana? I started out as a smart kid, but now I'm strong. I'm turning into a jock. Okay, 3 years later. Childhood passed in a carefree blur. As summer turned to fall, you took your next big step, moving up in school, became student. Okay. Oh goodness, there's so many options. Very strong. Why are they different colors? Errands, library, student council, sports club, improve stamina, study science. Can I check what these are? No, I can't click on them. Study art, hone willpower. For the hone willpower, it's like... Is that a dark bedroom? Yeah, I think bunk beds. And then TV static, is that supposed to be like... fight your fears of the dark and ghosts and stuff? I don't know. I'm gonna choose... Student Council. I want to be the protagonist. Oh, there's our Fox. Thank you for the follow. Welcome. Let's see, the Student Council election is coming up. You've decided to run. Your campaign slogan. Let's see, let's make this school what we dream it to be. Guys, I really don't want to lose. Well, that just feels sad. Let's make this school what we dream it to be. Your speech was fiery and full of passion, even if no one knew quite what they were so hyped about. Intelligence 8, Charisma 15. Alright. Got some more smarts, good. Maybe sad is a winning strategy. I mean, maybe. I just feel so sorry for me that they vote for me. Okay, 4 years later. Does the Sea of Quanta really exist? Just like flat earthers, some people still question Schicksel's bubble universe theory. As a youth of the new era, you often scrolled through heated forum debates on knowledge-sharing websites.
too deep. Let me see what the PhDs have to say. Yeah, you're like 14 years old here. Seeing is believing. I need to find the Sea of Quanta myself. Truth is overrated. Just tell a cool story. I'm thinking one of the first two. What the PhDs have to say. Seeing is believing. Let's go on an adventure. Seeing is believing. I need to find the Sea of Quanta myself. Unfortunately, there's no Sea of Quanta summer camp, but after pestering the staff and snooping around, you found some potentially useful scraps near the lab's dumpster. Fortitude plus 15, obtained quantum radio. Can be surprisingly helpful when studying as a student in the library. Yeah, just a 14-year-old with a quantum radio. Nothing to see here. Okay, well, it's basically hinting at me to go to the library, so let's go study, I guess. Huh? To uncover the campus ghost legend, Midnight Whispers in the Library, you dove headfirst into the library's trash bin and didn't crawl back out until late that night. All in the name of investigation, of course. Well, time for tech. Break out the radio. You pulled out a radio you'd snagged from the Shixel lab, and to your shock, it actually picked up a creepy signal. A distress call from the Sea of Quanta. With shaking hands, you pieced together the broken message. Craving noodles. Please, someone, I need some noodles. Intelligence plus 50, lost quantum radio. I want to imagine that after deciphering the message that says craving noodles, they just got so upset at the radio and spiked it into the ground, and that's why I lost it. Now I'm really smart. Okay. 4 years later. Hey there, Jeremy. Message the radio started craving noodles as well. Oh goodness, now it's a horror story. Let's see. You heard someone used traditional Shenzo martial arts to take down a zombie. So cool. You really want to learn too. Join the martial arts school, take an online crash course. I'll scale Mount Taishuen myself. I mean, with this being set in the Honkai universe, and with there actually being a school on Mount Taishuen, maybe? But... You know what? I'm curious. On a whim, you took off into the mountains to find a master. You almost didn't make it back until a swordsman with an umbrella rescued you and even made you dinner. Oh? Nice. Okay, strength 19, intelligence 13. I think that should be Li Susheng? Yes, hello. Let's see. What should I do now? I did the student council, I did the library. I'm plenty smart. My fortitude's the lowest. How about I improve stamina a little bit? Actually, I could be really smart. I could study science. I'm gonna study science. Self-improvement. There were rumors that Prometheus had open-sourced some of her code. Stayed up all night digging into it. Okay, that's a character we haven't seen yet. Real or not, you definitely came away with some new revelations. Intelligence plus 28. I don't know if this is going to have any story spoilers or not. I hope not.
It didn't really seem to have anything to do with the story, other than little hints here and there. Okay, 4 years later, I'm 22 now. One day after school, you stumbled across a huge glowing orange greatsword. It looked like it could breathe fire at any moment. Probably ought to try to return it. I mean, we find the actual owner. That probably wouldn't be good. Using your wit, you followed the scorched trail and ended up at an instant noodle factory gatehouse. Why is it the instant noodles again? The elderly gatekeeper was so grateful for finding his lost item that he gave you his favorite cup noodles. I obtained cup noodles. Can be surprisingly helpful when doing errands as a student. Okay. Well, let's do errands. You wiped out on your delivery run, and the customer's food spilled everywhere. What now? Hand over your own late-night instant noodles. I don't know if this is gonna work, but YOLO. The customer looked ready to explode, but the cup noodles that old man gave you were just too good to stay mad. Charisma plus 30, fortitude plus 20, lost cup noodles, alright. 4 years later, man, time's just flying by. Time, yeah, really. Time flies, and before you knew it, you were old enough to enter the real world. Looking back at the skills and experiences you've gathered, you start thinking about what comes next. Odd jobs employee when I'm a Honkai energy theorist? Well, I am pretty smart. So I'm gonna study Honkai energy theory. Instead of leaving school on time, you chose to dive deeper into academia, chasing mysteries still unsolved by humanity. You picked a lab and became a theoretical researcher for anti-entropy. Became Honkai energy theorist. Alright, I mean, I guess I ought to work. Let's see. Today's the final deadline for your paper. If you want to make it to the Shixel Academic Forum, you'll need to turn it in on time. AI saved me? Get that out of here. No AI here. You either study or you fail. Let's see. Another sleepless night or call for help. Who are you gonna call? Not the Ghostbusters. I don't think they can help with your homework. I got this. Another sleepless night. Oh. The lab lights burned all night. You swore you lost a few more hairs in the process. Intelligence 17, Fortitude 13, Health minus 40. Oof. Okay, we need to rest. Hmm. Four years later. Okay. While eating lunch, you checked your phone. Breaking news. Sudden Honkai beast attack. And the location? Right near your restaurant. Well, I mean, you don't want to get entangled in that, but what's done is done, may as well eat. Maybe there could be an encounter.
Or maybe you just die. I feel like that's a thing that could happen. Especially since my health is only at like 60 of 100. Let's get out of here. Oh. You bolted out. Plate still in hand. Can't put down the food. Turned out to be a false alarm. A Valkyrie had already taken care of the Honkai Beast. Okay, so there was a Honkai Beast, but it's taken care of. Strength plus 27. Deception games are stressful. Yeah, that's why I don't really play deception games. I'm not really great at deception, I think. I don't know. But yeah, they're just too stressful for me. I play games, I want to have fun. I don't want to be stressed. Then again, I play Dark Souls, so... You know what? I don't know. Still, I don't know. I just don't really care for deception games myself. I don't mesh with them. But those rage games... No. I think I'm good. I should try to recover some health. So which would be the best way to do this? Stay at home. You were chilling at home, browsing the web, when suddenly a pitch black page popped up out of nowhere. Definitely a virus, not today for internet, stare at the screen. I mean... It's not... I don't know. Could just be a pop-up or something. Not the day for internet. You know what? I'll just stare at the screen. What you gonna do, pitch black page? Your reflection stared back from the black screen. You looked for a moment. Hey, not bad. Kinda good looking, actually. Charisma plus 26. Okay. 5 years later. A new gym opened nearby, and every time you passed by, some trainer-looking guy chased you down, shouting, "Come train! Come train! Come train!" I don't know. Gyms are a scam. Not interested. Back off. Tired of getting hassled, you fired back. Would you be interested in joining the World Serpent Sire's shelter? Huh? The guy bolted immediately. I wonder if that's something later on in the story. Intelligence plus 22. I appreciate the follow, but I don't really do the follow back thing. I mean, I don't even know anything about you. So I only follow people that I am familiar with. So maybe if you hang around and I get to know you a little bit, then maybe I'll follow you back, but we'll have to wait. Let's see. I didn't recover any health. Oh, I got a gym flyer. Oh, it's me, Havana. Thank you for the follow. Welcome. It is you, Havana. Gym flyer can be surprisingly helpful when staying at home as an adult. Oh. Why is that helpful when staying at home as an adult? Well, I guess I should stay home again. I'm turning into a hikikomori. How am I doing? I'm doing alright. Although, went out earlier to burn some trash and
I got bit by like 3 mosquitoes. So that's a pain. Darn mosquitoes. I haven't really had trouble with them so far this year. Until now. They were waiting for me to put down my guard. Yeah, you, Summer. Ordered way too much food and got stuffed. But you were way too comfy to get dressed and go outside for a walk. Any workouts you could do from home? Right. The perfect home workout. There seems to be a flyer. I could do motion sensing VR game. I mean, personally, I'd probably do that if I had one. Insanely hard Sudoku. I don't want to commit Sudoku, thanks. Brain hort. Then again, my character is very intelligent. Don't have a camera? I do, but for the most part, it's just more comfortable to have a little PNG guy. I've just been sticking with the PNG guy for a while. Let's see, perfect home workout. Seems to be a flyer. That random gym flyer someone forced on you actually came in handy. You tried the secret Shixel training method recommended by the trainer. After a full day, you were sure it's just a knockoff VR game. So it is a VR game in the end. Strength 32, Fortitude 30, Lost Gym Flyer. Okay. Stats are looking pretty nice, except for the health. I need more health. 5 years later, I'm 40. Oh. Your friends have been really into board games lately. You figured it's time to make your own and flex those creative muscles. What kind of game should you create? What kind of games do I play on stream? There's not really any set type of game that I play. I play many different types, but I usually play genre of swords and magic. So, which I guess sci-fi loosely can be considered that. Yeah, swords and magic, a little bit of sci-fi. In October, I tend to do like a horror month. Fortnite or you mean Halo? I've played some Halo, but it's been a while. See, the last shooter I played was, I guess, Warhammer 40k Space Marine 2. Played that just recently. But I don't play Fortnite. I'm not really into battle royales. Movie games, not gonna lie. Nice, nice. Got a PS5? No, I do my gaming on PC. Although I say I don't like battle royale, but I've been playing Night Rain, which isn't really a battle royale, but it's got that shrinking circle type thing. So. Waiting for them to add some new bosses before I go back to that. Where I get this profile picture, banner, and what stuff. Let's see. Well, I had those made back when I first started stream. Well, when I first got affiliate. There we go, from Twitch. And these made by, I think it was like Wizard Studio, or well, I don't know, Wizard Designs. That was it, Wizard Designs. Although I can't say I enjoyed working with them. We had a little bit of trouble there. But then the little PNG that I'm using is just the Wizard Pondering Orb. And then I found a color changing thing and a little Fumo that turns around, and I put them all together.
kind of AI and basic. I mean, I think the original picture that it's from is like from a Dungeons and Dragons notebook. I don't know. I only know it really from the meme, the wizard pondering orb meme. It's the basic wizard pondering orb thing. Maybe some of your stuff. I'm not really looking for new art right now, but thank you for the offer. I'm just sort of chilling, having fun playing games. I'm not worrying about that stuff too much right now. Let's see. And speaking of, let's see. Okay, your friends have been really into board games. Flex those creative muscles. What kind of game do I want to create? Complex, action-based strategy game, or a highly interactive Valkyrie-themed game? I'm gonna go with Valkyrie-themed game. I do have a Twitter. I refuse to call it X. There's a link in the About section down below stream, if you're interested. Let's see. Okay, you built a 5-kilogram mega dice to simulate Valkyrie training. After one session, everyone's knuckles were sore. Strength plus 20. 5-kilogram mega dice. Nice. Obtained do-it-yourself board game can be surprisingly helpful when visiting friends as an adult. Okay. Well, as I was just saying earlier, I don't really do the follow back thing unless you stick around for a while and I get to know you, and then I'll do that, but I don't just add everybody. Otherwise it'd be very cluttered. Let's see. Oh, that's right. I got a thing for visiting friends, the board game. So let's visit some friends. At your long overdue class reunion, you realized everyone's lives had taken wildly different paths, making it hard to find common ground anymore. Alright, we can fix this with a board game. Want to roll a 5-kilogram dice? You silently pulled out a homemade board game, and just like that, it was high school secret card game nostalgia all over again. Intelligence plus 30, charisma 30, lost do-it-yourself board game. And everyone was so upset with the 5-kilogram dice in my board game that they trashed it. They rage quit. All my friends are gone. I have no friends anymore. They hate my board game. What's even the purpose of this minigame? I mean, I don't know, life simulate, have fun, choose your own adventure. But I mean, it does give you rewards, although I didn't really check them out, what they give me for doing whatever. This is the first day I've seen this, so I just figured YOLO. And 5 years later. Honestly, this is longer than I thought it would be. I thought they just, like, give me 5 choices or something and that's it. But no, it's a fully fledged life simulator. It changes everything, carry on. Yes, rewards. That's all that matters. Your niece is cramming for exams and asks you which science field is worth pursuing. Tough one. Astroscience is the future, Honkai Energy is the next big thing, run away. Well, that just seems mean. I am a Honkai Energy researcher, so Honkai Energy is the next big thing. You told her humanity's already mastered Honkai Energy. The future is how we use it. Your niece loved that answer. 21 intelligence, 27 charisma.
I'm almost maxed out on intelligence. Okay, it's been a while since I did work. Well, let's do some work. Over the years, you realized ordinary research has its limits. To go nearer to the truth of the world, you must explore the Sea of Quanta or set course for Mars. Well, of course, explore the Sea of Quanta. You submitted a request to Shixel to participate in the Sea of Quanta experiment, only to be instantly rejected. Sea of Quanta experiment is reserved for A-rank Valkyries and above. 23 intelligence, 19 fortitude. Oh, okay. 5 years later, I'm an old man. I'm 50. A newspaper ad featured a private island villa at an unbelievably low price. Private island villa. Not really my thing. Looks fishy, time to investigate. You uncovered a scam. The island villa was actually in a Honkai danger zone and could sink at any moment. Oh, wow. Intelligence plus 40. Okay, haven't done outing yet. Going on a trip? Better do your research. Time to make a choice. Laws travel blog or check out Susanna and Stan. Stan. Or Susanna? Susanna. Reminds you a bit of It's Always Sunny in Philadelphia title cards, yeah. Well, probably has a decent travel blog, but Susanna and Stan are probably more lively. I know, we're definitely in control. We're not getting scammed. The gang gets scammed. Rip. At the streamer's must-visit locations, you ran into a ton of fellow fans. You all teamed up and had a blast together. Oh, nice. Charisma plus 27. Oh, it's time to retire. Okay. Before you knew it, you'd reached retirement. At 50 years old? In this economy? Dang. Life had its highs and lows, joys and heartaches, but now all you feel is peace and contentment. Retiring at 50. I mean, he's a Honkai researcher. Probably made a ton of money. I could see that. Packing done is buy a timeshare. Oh no, not the timeshares. Oh goodness. It's a trap. Okay, career summary. You lived a calm and contented life. Wait, I'm not dead yet. I just retired. A strategic mind and discerning eyes. These words are made for you. In childhood, you got a head start with early education. You believe that strength is everything. I don't know about that. I don't think that's quite right. Let's see, unlock initial items. Exquisite dried flower vase. Initial charm plus 30. Huh, okay. So it's a bit of a roguelite. Hit the share button. Because, I don't know. Sometimes they give you rewards for hitting that. You don't actually have to share it, but don't tell them. Return to departure screen. Okay. Complete the game one time. Use 3 items in 1 round. Total of 700 attribute points at the end of 1 round. Complete the game a bunch of times. Achieve 3 different types of professions. Unlock 6 initial items. Travel 12 times. Ah, I almost made 12. So close.
self-improve 4 times in 1 round. I don't know how that works. 800 attribute points. I like those crystals. Okay. So every time you complete this, you get more crystals. And you get 1 try every day. Nice. Okay. Well, now that that's done, let's get back to the Elysian Realm. Okay. Alright, I'm in chapter 1. So, I found out my chapter progress is so little because, every time you complete a run, it's supposed to unlock more dialogues. So, these should be new dialogues, I'll have to check them out. You managed to finish the event? Night of Despair, I guess? Yeah, 3 runs on easy, 2 runs on... Wait. 2 runs on normal? You mean hard? Yeah, yeah. That's enough? Nice. Yeah, easy difficulty seems... I mean, easy enough. I still need to do that, though. I have all my mirror dungeon runs done for the week. Huh. Okay, what do we got here? About apparel. Eden, 一つ聞きたいことがあるわ。 The boost cap on easy. Yeah. I mean, like, does hard actually make it harder? Or if you're on the cap, are you just... Is it basically the same thing anyway? If your units are already capped? It's just the hardness is leveling them up? No, it does make it harder? Okay. More HP, swords have more HP. Yeah. I feel like negative coin identities would really shine there. Not sure if the clash values are different. That'd be really rough if the clash values are different. I think they're hard enough as they are. You notice that Arcana Slave isn't an instant. Oh yeah, isn't it like at 600 HP or less? Yeah, yeah. I actually came across her in the mirror dungeon, and it worked like that as well. Eden, have a question. メイさん、あなたが着ているのは舞台に上がる用の衣装？あ、違うわ。これはちゃんとした戦闘服よ。まあ、デザインした時に舞台の要素も取り入れたけどね。英傑たちの戦闘服は全部あなたがデザインしたの？基本的にそうね。女の子たちは多少私の意見を採用してくれた。男の子は大体気にしないけど、自分で決めたいという人もいたわ。どう？綺麗だと思う？センスがあると思うわ。そう言ってくれてありがとう。今度あなたのために服をデザインするわね。そんなの申し訳ないわ。あ、もちろん強要するつもりはないから。綺麗な女の子を見ると綺麗な服を用意してあげたくなるの。昔の職業病ってところかしら。Yeah. I was like, that wasn't all she said. 安心して友よ。私の腕を信じて。Eden's so friendly. I want to talk to Fuhua. There we go. About Flame Chasers 2.
また会いましたね、フワ。ええ、こんにちは。少しわからないことがあって聞いてもいいですか？ええ、それが私たちがここにいる目的ですから。About the flame chasers who survived. I'll ask them both, but who survived? 外ではケビンと、いえ、聞きたいのはここにいる人たちのうち誰が現実の世界で生き残りましたか？記憶体ですから断言はできませんが、当時の状況はあまり楽観視できるようなものではありませんでした。しかし楽園を起動できるのはメビウス博士だけです。もしあなたの時代に何もトラブルがなければ、彼女は生還者の一人だったはずです。メビウス。Only Mobius can activate the Elysian realm. Question is Mobius a sim or not? Or like, is she the real Mobius? Or is the real Mobius somewhere else? And Sue said before that Mobius could have survived. He couldn't see any futures where she didn't. At least survive in some form. He didn't necessarily say that she had to survive in the same form. また会いましたね。ええ、少し。ええ、それが私たちがここにいる目的ですから。About the end of the Flame Chasers. あなたたちは最後どうなったか聞いてもいいですか？私たちの運命は同じではありません。これは必然なんです。それにここに入った時、私たちのほとんどはまだ結末を迎えていませんでした。では別の話を。Let's talk about Calbus. 少なくとも私が記憶体を残した時、1000号はまだ結末を迎えていませんでした。あの頃、彼はほぼ毎日のように目覚ましい成長をしていたんです。これはとてもすごいことだと思います。英傑の中でも彼より強いのは多分ケビンとエリシアしかいないと思います。エリシアが？エリシアはいつも誰もが想像できないような方法で崩壊エネルギーを使ってました。それに彼女が融合した崩壊銃は私たちの中で最も強いものです。訓練ではいとも簡単に1000号を抑えた彼女を見たことがあります。あれはそうできることではありません。メイさんは戦闘中の1000号の凶暴な姿を見たことがありますよね。エリシアですが、1000号は最後まで彼女に触れることすらできませんでした。わかりました。ありがとうございます。I wonder if chronologically May was supposed to have heard that before fighting Elysia. Since after you fight Elysia, May says about, I know you're holding back. It's really weird how they did the chapter progress here. Like, you have to complete a run to get more dialogue. And there's a ton of dialogue. また会いましたね、フワ。少し。それが私たちがここ。あなたたちは。それに。では別の話を。Talk about Sakura. 神職の律者。彼女はあの事故で犠牲になりました。Yeah. 彼女の力になれなかったことはとても残念なことです。詳しく教えてもらえませんか？すみません。ごまかすつもりはありませんが、さくらに知られたくないんです。どうしてですか？あの件は彼女にとってあまりにも残酷なものでした。たとえ記憶体だとしても予期せぬ結果をもたらすかもしれません。前にもそういうことがあったので、そういうリスクは冒すべきではないと、そう思うのです。
Jane. また会いましたね。ええ、少し。ええ、それが私たちが。あなたたちは。私たち、それに。では別の話を。 Okay, let's talk about Elysia. すみません、隠すつもりはありませんが、エリシアの行方に関して私も長時間の調査をしましたが、何も得られませんでした。 She was 私 missing. が知っているのは、彼女がある争いを起こしたこと。彼女が目的を果たしたかどうかについては、おそらく彼女本人しか知りません。So it's questionable if Elysia died? Huh. Alright, Mobius and Sue. About Mobius too. どこに行っても歓迎されてないような気がするけど、スー、何か心当たりはある？なぜ僕に聞くんだい？あら、忘れるところだった。あなたが一番私を歓迎してないのよね。僕だけじゃないかもしれないよ。ちょっと、一応あんなに一緒にいた仲でしょ。どう考えてもあなたは私に協力するべきだと思うけど、違う？それは君のすること次第だ。新しいラットさんが来るたびにその人が私に接触しないよう、あなたがこっそりと何かしてること、私知ってるからね。けど残念ながらその人たちはあちこち行くのが好きみたいで、最後はみんな私のところに来たわ。今回のラットさんはどんな手術が似合うか考えないとね。君の知識を認めるよ、メビウス。君は天才だ。でも君の理念を認めることは永遠にない。命に対する敬意は人が人である根幹だ。それを失った君はもう真っ当な道から外れた。分かってるわ。もう何度も言われてきたもの。でも私みたいな人だけが、人々が狂った考えだと言ってきたものだけがあの終わりかけた世界を救えるの。私はそうだったし、メイもそうだった。あなただってずっと知ってた。そうでしょ？いや、僕たちは最初から最後まで何も救えなかったよ。Okay. Back to chapter 2. Chapter story mission. There you go. Explore. Skip exploration. Talk to Elysia, Raven, and Eden. Okay. Actually. Well, yeah, I'll do that. But then I gotta do some remembrances while I still have currency. I mean, I think I still have, like, max currency from doing runs last week. Hey, it's Klein! I'll save the best for last. About Kevin. 2. 人々が彼を孫子と呼び始めたのはその後だったのね。新時代が始まった時から彼はもうヨルムンガンドの首領なのかと思ってたわ。それより
私はあのことの方が気になるな。孫子を漁師の海に閉じ込められるのは英傑しかいないはずだ。ごめんなさい友よ。たとえその相手が英傑でも私は想像もできないわ。エリならできるかもしれないけど、あなたも知ってるように彼女のはずがない。だからそれはケビン自身の意思だと思う。彼が最初から成婚計画を始めていないことこそがその証明じゃないかしら。Yeah. それでも He's not wrong. あの方がしたことは成婚計画と何の関係もないとは言い切れない。ジャッカルの話が本当なら、孫子がカスラナと名乗り出した時のことが様々な奇跡として脚色され、それがヨルムンガンドの信仰の大きな推進力となったという。あの方は意図があってそうしたってわけじゃなさそうだが。ケビン、先行者たちはいろんなことを体験した。それはもう私の時代ではないけれど、私は彼らに祝福を送りたいと思ってるわ。そういえば友よ、今回は何をしにここに来たの？昔みたいにお前と酒を飲んで世間話をするためさ。あなたのようなものは珍しいわ。後継者にとってこの酒も偽物に過ぎないというのに、確かに舌は味わいを感じられるし酔った心地にもなれるけれど、それは意識を騙してるだけだと彼らはそう思ってるわ。それの何が悪いんだ？古の楽園の技術を手にできないのが残念だよ。そうじゃなければ意識のバー、最高のビジネスチャンスだろ。そうは思わないか？ You know what? I could see her 大多 doing 数 that. の人はお前みたいにセンスがあるわけじゃない。彼らが酒を飲むのは味わいを楽しむためではなく酔えるからさ。本物の液体かどうかなんてどうでもいいんだ。それに私が楽しみなのは酒を飲んだ後に起きることだ。さあ乾杯しようか。ええ、乾杯我が友よ。カスラナか。I mean, Kevin let himself get trapped in the Sea of Quanta. He could have broken out before it was complete, but he didn't want to hurt Sue. So, その耳、また耳の話をする？もちろんいいわよ。それに前に言った触り合いをする提案だって今もまだ有効だからね。いいえ、少し気になっただけよ。あなたはさくらと同じ長編手術の影響が見た目に出るタイプ。そして全文明起源の人々は融合戦士に対してあまり友好的じゃなかったみたいね。仕方ないのよメイ。あなたも知っての通り大宮律者が降臨した後、人々の性に対する考えは根本から変わったんだもの。想像してみて。1ヶ月前は公園のベンチで日向ぼっこしながら胸元のポケットにしまってある恋人の手紙をいつでも読める状況だった。なのにあっという間に何が起こったかもわからないまま全てが変わった。廃墟に座って銃を持った兵士が食料を持ってくるのをただ待つ生活。そしてその生活がいつ終わるのかわからない。メイ、そんな状況では見た目が自分と異なる存在はもちろんのこと、同類に対してだって友好的にはなれないわ。災害が何を意味するかも、人々の変化には複雑な理由があることも分かってる。私が気になるのはあなたの考えよ。人々があんな態度で接してきたから、さくらは自身の特殊なところを隠そうとした。なのにあなたはそれを誇りに思ってる。そんなに変？私この耳が大好きよ。
可愛いし、私の気分によって動くの。見てみる？けど人々の態度は簡単に変えられない。もうどうしてそんなに気になるの？あんな環境の中では理解されることと受け入れられること自体贅沢な願いなのよ。 Elysia turned her eyes to May's crimson horns. あなたも気にしない。そうでしょ？その通りね。やっぱり私たち気が合うわね。それに一目見てすぐにわかる副作用よりも目に見えないものの方がもっと恐ろしいかもしれないわ。1000号のことかしら。メイにとって1000号の副作用は目に見えないものだったの？私が言ってるのはメビウスのことよ。融合戦士になるために彼女が払った代償は少しもバカにできないもの。けどもし私がまた年を取るようになったら彼女を羨ましく思うかもしれないわね。Why? What does she mean about Mobius? What did Mobius lose? Alright. Klein! クライ、さっきの戦闘データは右手側のテーブルに置いてある。分析結果はあと20分かかるからソファーに座って待つといい。冷蔵庫にはドリンク、テーブルの上にはお菓子がある。ゴミ箱は冷蔵庫の横にあるから分別を忘れずに。あなたの言う仕事効率ってものをなんとなく理解できたわ。仕方ないよ。こうでもしないと時間通りに仕事を終わらせられない。今でも終わらせることができないけど。メビウスの助手はあなただけなの？違う。そうよね。え？一人だけじゃないの？正規の実験室に一定人数のスタッフがいるのは当たり前。けど機械のメンテナンススタッフとインターンのアシスタント以外、うちの実験室の正規助手は確かにそう多くない。3人だけだ。私と Yeah, Fushi and Nua. ジョカだ。フッキとジョカ。この2つの名前は確か。彼女たちは？彼女たちもここにいるの？何を言ってる。彼女たちは人類だ。武装人形でも融合戦士でもない。彼女たちは銅に休眠装置に入った。とはいえ、計画通りだと彼女たちは新世代の文明の初め頃に目覚め、新たな文明を生み出す人類に協力していたはずだ。でも人類には寿命がある。彼女たちが今でも生きてるはずがない。ごめんなさい。どうして謝る？火種計画はもともと彼女たちの仕事。仕事を完遂するのは当たり前のことじゃないの。当時のあなたたちの話をしましょう。話せることは特にない。今と同じ永遠に終わらない仕事があって、毎日がそうだった。Or overworked Klein. 実験室であなたが担当した仕事は？全部。じゃあ彼女たちは何を担当したの？彼女たちは私の無意味な仕事を増やしてた。
before I do more story, well, continue the story. I gotta use up some of these remembrance points. Oh. I guess I was just doing these in whatever order I felt like. Alright, Singer's Memory. Eden. メイさん、少し休んでいったらどうかしら。ありがとう、エデン。そういえば、私の生きる時代には全文面が残したものがたくさんあるみたいね。それなら、あなたは？あなたの芸術も私が知らないところで時代を超えて残されていたりするの？それは私にもわからないわ。来訪者に聞いたことがないから。芸術家はそういうことを気にするのかと思っていたわ。それは私たちが答えを知っているからじゃないかしら。人類の存続に対して芸術が決定的な助けとなることはほぼないわ。だから芸術が消えていくのは必然なの。ただメイさん、こちらを見て。Eden lifted her head, only to find the night sky she used to say was no more. 残念だわ。ここにはもう星がないのね。でもメイさん、あなたは星が出ている夜空を見上げたことがあるでしょ？ええ。だんだんその機会は少なくなってきているけど。ああ、わかるわ。星空を見上げるにはふさわしい人が一緒でないとね。でも私たちが空を見上げるとき、星々はもう視線の先に存在していないのよ。そのほとんどはとっくに消滅している。私たちが見ているのは過去の残影。何万年も前に放たれた光でしかないの。しかし星々が眩しさを損なうことはない。時代の象徴は時代とともに消えていくべきなの。私からすれば星が最も輝いて見えるのはまさに星が消える時なのよ。あなた、私が知っている人たちよりも心が広いのね。心が広い？いいえ、何もできないだけかもしれない。もちろん芸術には共通点があることが多いわ。私の全ては過去の時代に残されているけど、あなたがそれらに似た面影を見ることもあるかもしれないわね。A new star. Hey, Eden, what are you doing? Ah, Ellie, don't surprise me from behind like that. I can't help it, because Eden's so pretty. Alright, knock it off. Since you're here, take a look at these designs. What designs? Didn't you complain that your team uniform is not pretty? I tried to design a new one. Come and see if you like it. Whoa, it's gorgeous. I guess only a superstar like you has such an awesome taste of fashion. I'm so glad you like it. I also designed something for Dr. Mobius and the boys. Can you go ask their opinions for me? Ooh, your design for Mobius is pretty bold, but I think it suits her perfectly. She can throw away that white lab coat now. But Eden, why don't you go talk to them yourself? They all like you a lot. That doesn't feel right. It's okay, you're one of us now. You know, everyone here, everyone in this era, they grew up listening to your songs. You're our superstar. Eden smiled faintly. Ellie... Is the battlefield a scary place? Well, for me it's not, but it is kind of boring, I guess? Well, I guess so. I noticed that fewer and fewer people returned to the base after every battle, and the look on their faces got grimmer each time. There was pain that I couldn't ease with music. Even you're frowning more lately. Huh?
Don't say that, Eden. Your singing still heals me. I mean it. Thanks, Elysia. But I actually noticed a long time ago that my starlight on the stage could no longer dispel the dark clouds in people's eyes. It could no longer light up the... Elysia did not say a word. After a long time, Eden's voice rang out again. Ellie, I have a favor to ask. I'm listening. This may sound a little abrupt, but I've already given it thorough consideration. Eden took a deep breath as if he was about to step onto an unfamiliar stage. Then she smiled frankly and looked at Elysia. I'd like to have the metamorph surgery.エデン、やっぱり少し気になるわ。どうしてこの黄金の庭をメビウスに渡したの？ああ、メビウス博士。確かに彼女は一部のことに対して少し過激な姿を見せるけど、友よ、誤解しないで。メビウス博士は他の12人の英傑と同じ。人類のために戦う融合戦士なの。彼女はただ本当の考えを口に出すことが苦手で、エリみたいに誰かと慣れ親しむことも好きじゃないだけよ。当時のあなたは彼女が黄金の庭を何に使うか知ってたの？もちろん。でも知ることは理解することとは別よ。メビウス博士、彼女の視界と考えはいつもみんなより先を見つめてる。時代そのものの先に行ってることもあった。きっとあの時の彼女はすでに私たちが失敗する結末を読んでたんだと思うわ。そしてあの時の私もただの勘かもしれないけど、自分の運命を多かれ少なかれ意識したと思う。だから私はこの庭をメビウス博士に、というより彼女が口にした未来に託したのよ。私の時代はいつか塵のように消えてなくなるかもしれない。でもこの黄金の庭は永遠にここにある。真相を探しに来た次の時代の人類を待ってるわ。つまりあなたみたいな人をね、メイさん。Real quick, while I'm thinking of it. Can I access? No, I can't access options here. I'm gonna turn sound down a little bit. There. Let's try that. Okay, so then recollections, bounties of gold. I have to wonder how the surgery changed her. I mean, she looks like a normal human. I'd like to gift the golden courtyard to you, Mobius. Surprised, the green-haired woman stopped working with her scalpel. She slowly raised her head to glance at her graceful guest standing in the lab doorway. Are you drunk again? Eden half smiled. No. Oh. She bowed her head and stared at the scalpel in her hand as if it was an alien construct. Elysia sent you to pull a prank on me? Mobius. Fine, I'm sorry. She finally put down the scalpel and shifted her gaze back to the woman by the door. What's wrong, Eden? How did this idea occur to you? No, Mobius, it didn't just occur to me, Eden replied.
I've been thinking about it since the Hersher of Corruption incident. Oh, you mean that time? Humanity's losses are immeasurable. The cost of victory is escalating. I believe anyone aware of the situation will not see it as a victory. You're a scientist, Mobius. You must have foreseen this ahead of me, that victory may no longer exist in this era. I assume this is why you insisted on keeping the memories of the Flame Chasers, Eden added. What are you talking about, Eden? Wasn't that Alicia's idea? She did not answer. She only smiled at the girl by the operating table. Fine, you're right, Eden. I knew long ago that this era could not prevail. Even if there was a possibility, this era is already too broken to qualify as an era. Would you claim a single-armed body to be a human? Eden leaned against the doorframe. She knew what the girl meant, but she never liked her analogies. This is why I want to gift the Golden Courtyard to you, Mobius. She restated her purpose in coming. Why me? Eden showed a gentle smile. Because I know you need her, my friend. Your research and plans cannot continue without the Golden Courtyard. I feel uneasy about gifting it to the reckless boys. As for Dr. May, you know her health condition. As for Alicia, this is not a job for her. I only hope that if the Golden Courtyard survives the collapse of this era, it's safe in the hands of someone who can give full play to its value. Mobius listened quietly. He felt the woman before her was not her usual self. It felt as if she had decided something and realized something. I know what you mean. What I want to know is, why not yourself, Eden? Why are you giving the Golden Courtyard to me now? Eden only softened her gaze. Her gaze seemed to tell her dear comrade that she knew the reason all along. Fine, Mobius said at last. I accept your offer, Eden. Thank you, Mobius. I hope it will serve you well. No. Thank you, Eden. Eden nodded with a smile before leaving. Mobius might have known the reason all along. She had known it from the moment she operated on Eden. But why? What happened? What was wrong? Eden kept her eyes elegantly closed, and her fingers tapped to the rhythm of the music that played nearby. The voice on the recording was silky smooth, and the applause was thunderous. 綺麗な歌声ね。ありがとう。そう言ってくれて嬉しいわ。当時の人々はレコードを使ってたのね。あ、いいえ。これは私個人の好みよ。デジタルの単調な0と1に比べて、やっぱりこういうレコードの歌声が好きなの。一つ一つの溝を通して時間を永遠に刻む。それがあるから、私は自分の歌声がどうやって空気を時間を震わせたかがわかる。今でもこの震えに、人々が与えてくれた歓声に、私は触れることができるの。とてもロマンティックな話ね。気に入ってくれたなら、このレコードをメイさんにあげるわ。え？このレコードは、私の代わりに過去の日々を覚えてくれた。メイさんには、この世界の代わりに、私のことを覚えてほしいの。そうするわ。ありがとう、友よ。この時間が、ずっとあなたの心に残り続けることを願ってるわ。
What? That's weird. It's like they're out of order. Oh, raise pristine memory. Okay, the art of science. It's really amazing. Eden expressed her sincere appreciation for the massive train. If I remember correctly, this should be the first divine key to have absolutely nothing to do with the moths, right? Uh-huh, that's right. There's no rule that divine keys have to be a sword or a gun, you know. I have a hunch this second divine key you've made will be recreated one day. By just the right person, and for something we can't even imagine yet. Vilvi realized her biggest shareholder was in a good mood today. It was unclear whether she had some kind of artistic resonance with her invention, or if she was simply a bit tipsy. Then why don't I take this opportunity to show you some other surprises, Miss Eden? Eden nodded slightly, signaling for her to go on. First of all, let me reiterate what I believe in. Giving customers what they want, but in a way they can't imagine. For example, look here. I've finished the wine corkscrew mentioned the last time we spoke. But I didn't want it to be just a boring old corkscrew, so I turned it into a powerful vacuum cleaner, just for you. That way, you can just suck the cork out. Eden was still listening. Maybe she's completely drunk. Also, I have always believed that an invention with only one function is bad design. Oh? What should I think about that? If that's the case, Vilvi walked to Eden and stretched out her hand. Also, allow me to use the 9th divine key for a live demonstration. Eden handed over the 9th divine key to its maker. Her curiosity piqued. Please keep your eyes open, dear audience. Today you're fortunate enough to witness the unknown side of the 9th divine key, transcending it beyond a weapon. Its original, most authentic form. The divine key flipped and transformed in her fingers. Vilvi then held it high above her head. Now, just flip the switch and... A quiet sound emanates. A beautiful, tiny flower blooms. Oh? Alright, there's still more. Eden stood there as usual. The sunset was reflected in her calm eyes. She seemed immersed in the past and unaware of her guest. Ara, Mei-san? ごめんなさい。長いこと待たせてたかしら。いいえ、邪魔をしたくなかっただけよ。平気よ。何かをしているわけじゃないわ。というより、私にとってしなければいけないことはもう何もないもの。でも、気のせいかもしれないけど、いつ会ってもエデンはステージに上がる直前のようなオーラがあるわ。そういう何か気迫めいたものを感じるの。それは私の習慣のせいかもしれないわね。メイさんだって同じよ。今のあなただっていつでも戦える心構えでいる。そうでしょ？崩壊と戦うためにそれは必要なことだと思うから。むしろエデンが見せた穏やかさに少し違和感を覚えるわ。私は一人の戦士に見えない。そう言いたかったのね。あ、そういう意味ではなく、ただエデンの戦う姿を想像できなくて。ええ、その疑問は理解できるわ、メイさん。だって融合戦士になったばかりの頃は私自身もその答えを知らなかったから。私と融合した崩壊獣は強かったけど、私は
ケビンやエリたちみたいに豊富な作戦経験がなかった。戦場は戦士たちの舞台というけれど、あの頃の私にとって、あの手術はもったいないと私自身も思ったわ。楽曲に肝心な和音がないみたいに何かが足りないのはわかる。だけどそれが何なのかはわからなかった。バルキリーになったばかりの頃の自分を思い出してしまったわ。けどすぐに私はある任務でその答えを見つけたの。そうだったのね。ええ、新しく開発された神の鍵吹きに関する実践テストの任務でね。ある戦士がその運用を担当して、私は同行者だった。テストで得られたデータは研究員たちの予想をはるかに上回るものだったわ。けどその場にいた私は、どうしてか違和感を覚えた。違和感？ええ、楽曲の中で不協和音を見つけた時みたいに。その神の鍵にも何か不協和音のような部分があって、そのせいで威力を発揮できていなかった。そして私はもしかしたらその本来の輝きを取り戻せるかもしれないと思った。だからその後、その神の鍵を使ってもう一度テストができるよう、私は組織に申請を出したわ。もちろん私自らが使用者となってね。結果はどうだったの？私の直感は間違っていないと結果が証明してくれたわ。相性がいいからか、それとも私の中の崩壊獣因子と何らかの共鳴があったからか。私の手にあった神の鍵の威力は前のテストよりもはるかに上回ってた。それからその神の鍵は私の最もよく使う武器、そして最も好きな武器になったわ。Which divine key is hers? Oh, the ninth divine key. Okay. 正解の会長なの。Oh, okay. The one that was talked about in the recollection. Kindling. I know, but why me? I understand. Even when we're buried underneath, our fates are still at the mercy of history. What people call experience is also a prophecy in itself. That's why Dr. May thinks I'm the best candidate to implement Project Ember. But I know that isn't the truth. In the wine swirling in Eden's glass floated a white and green blade of buffalo grass. This was the first time trying this uniquely flavored spirit, but a sip was enough to tell her that it was not her thing. And the same could be applied to why she was seated here today. This Project Ember may seem to be imparting the knowledge of the past, of our era, to the next generation, but in essence it's opening up a new era, and the era that belongs to me is now. My stage is right here. No matter how bright the future is, it's not where I should be. There's no place for me there. But why, Eden? Why me? If you entrust it to someone else, surely they'll be able to handle it better than me. No, Hua, you mustn't keep belittling yourself. You are the brightest morning star among us. In terms of potential, none of us is your equal. You're only too young and need more experience, and we're always short of time. And, as I see it, Project Ember is less of a mission or a duty, but more of a gift from me to you. Eden smiled and raised her glass again. Pa, you're different from me. A life you can call your own has yet to begin. And this Project Ember, if one of us must enter a new era for it, I want that person to be you. You can be yourself there and live your life as Hua instead of a flame chaser.
I hope that in the new era, your life belongs to you and you alone. As soon as Eden finished, the two girls named Nua and Fuxi walked into the room. They eyed the soldier who was sitting across from Eden. They are appointed by Dr. May to help with Project Ember. They'll be rekindling the embers for the new era with you. The two girls looked to Eden as she spoke, then looked back to Hua. Fuxi did not say a word, but Nua could not hold back any longer. Since Dr. May said you're in charge of the project, we'll definitely respect your decisions. It's just that, Eden, the difference between you two is huge. Difference? Where? Eden tilted her head and looked at the gesturing Nua with a puzzling expression. Well, forget it. It's nothing important. The girl named Nua approached Hua and reached out her hand. Let's work together from now on, Hua. I have to wonder how Fuxi and Nua, how they were able to stick around Mobius's lab. They seem too cheerful. Too mischievous. I'm surprised Mobius let them stick around. It's an interesting relationship. Oh, okay, I need to the other me 5 before I can go any further. Was I forced to stop at level 6 for Sakura? Level 7, 8. Oops. 10. Okay. Let's go with Sakura's memory. 一つ汝に聞いてもいいかわからぬ質問があるのじゃが。聞いてみてくれないとわからないわ。承知した。嫌なら答えなくてもよい。今の時代の人々は律者をどう思っておるのじゃ。一言では言い表せないわね。多くの人々にとって律者は一種の災害。人類にとって最も恐ろしい敵よ。でも必ずしも律者が人類の敵になるかどうか、私はそんなことはないと思ってるわ。ほう。律者になることに関して私には選択する余地がなかった。でもこの力をどう使うかは自分で決められる。汝の他に同じようなことをした人はおるのか？ええ。でも簡単なことじゃないわ。あの意志と対抗するために彼女たちは全力を尽くしたし、大きな代価を支払うこともあった。そうか。それは驚いたの。実を言うと、わらわも律者は人類の敵とは限らぬと思ったことがある。律者に対する考えはあなたたちの間でもだいぶ違うみたいね。ケビンにこの話をしたことがあるけど、彼は。ケビン、わらわが自分の記憶体を残す前に彼はすでに5体の律者の殲滅に参加した。なるほど。道理で彼はああなのね。たとえ彼でも生半可な決心ではそんなことできなかったでしょうね。崩壊に勝つため律者は消滅すべきと。ここにいる人たちの多くはそういう信念を持ってここまでやってきた。じゃあ彼らはどうして律者である私に手を貸すことにしたのかしら。 Why indeed?
And Kevin could have killed Kiana, but he let her live. Woes. Who's talking? That's right, Sakura. You're one of the last 13 mantises, which is exactly why I'm seeing you today. In order to defeat the 11th Herrscher, humanity paid a heavy price. We can no longer afford to be too picky in who we select. Moreover, given the current state of affairs, Honkai is also evolving in response to our measures. It's hard to say whether mantises will be as effective against the succeeding Herrschers. Okay, that was Dr. May. In that case, Dr. May, is our establishment still necessary? Don't underestimate yourself, Sakura. You're still the most valuable fighting force of the Moths. There are plenty of situations only mantises can handle. And it wasn't my idea to assemble you into a separate squad, but I thought her proposal was worth a try. Whose proposal? It was me, of course. The door opened and closed as Elysia stepped into the room. Is there anyone other than me who actually cares about the fate of us mantises? What do you think, Sakura? Elysia. If I remembered correctly, you should be tracking the abnormal concentration of Honkai energy 3,000 kilometers away. Hey, Sakura. I didn't know you were so interested in me. You're making me blush. But that stuff is unimportant compared to this proposal that might finally unite us. How about it, Sakura? You opting in? Sorry, I'm used to... Wait, don't turn me down just yet. He leaned close to Sakura's ear, her cheery voice turning to a stream of whispers. Sakura, the situation is urgent, so I won't repeat what I say next. You must put on a poker face and don't show any surprise. There's a reason I traveled those 3,000 kilometers. The source of the Honkai energy is the next Herrscher, but she wasn't there. Currently, only I know the truth of this matter, so we still have a chance. The next Herrscher, she's your sister. Sakura showed no signs of astonishment. She did not even react to those words. She was only able to nod her head numbly to keep the conversation going. She sat there in a daze, her mind at once frantic and totally paralyzed, until a voice pulled her back to reality. 13 is such an unlucky number. We're all going to end up dead, aren't we? She jerked her head up to see who spoke, but there was no one there. I forget, was it the 13th Herrscher that ended them? Or was it like 14? Wait, how many Herrschers did they go through? I forget. I almost feel like it was like 17, but did they go that high? I forget which one is the Herrscher of the end. メイ殿、今の時代にこういう花はまだ存在しておるのか? In Sakura's hand, Mei saw withering sakura blossoms spotted with scarlet splashes. ええ、少し形が違うけれど、これも桜の花よね。昔、自宅の庭に大きな桜の木があったわ。桜が咲く季節になると、お父様と一緒に庭に座ってお茶を飲みながらお花見をしてた。その後お父様はいなくなって、世話をする人もいなかったからか、あの桜の木はいつの間にか枯れてしまったけど。そう、それは残念じゃ。実はわらわも長いこと
桜の花を目にしておらぬのじゃ。最後に目にしたのは千号と一緒に任務へ行く途中のことじゃった。あの頃わらわたちは約束の律者に勝ったが、あんな悲惨な勝利を前に花見する気分にはならなかった。実を言うとこの桜の花もエデンからもらったものじゃ。血に染まった桜、エデンらしくないわ。彼女はどこかで過去のわらわの癖を知ったのやもしれぬ。花にある血はわらわにとって特別な意味があると彼女に言われた。じゃが詳しく聞こうとしたら今度は何も教えてくれなかった。過去の癖、忘れな草のことかしら。ああ、その後それを自分の象徴にすることはあまりないが、わらわがしたことは昔と何の変わりもない。さくら、あなたが毒藥、いいえ、あなたが火を追う蛾の中で担っていた仕事は私が考えてるものと同じ。わらわに他の選択肢はなかったのじゃ。これはわらわと火を追う蛾、それからメイ博士との取引。そうでなければわらわは守りたい相手を守れぬのじゃ。Pain. No savior. 94, 95, 96. Good. Not one missing. After confirming that no one was hurt by the collapse of the building, Sakura heaved a sigh of relief. Exhausted, she let herself fall to the ground from roughly 4 stories up. As she lay there, she saw a small patch of sky gently illuminated by the sunset's afterglow. The forest had been flattened, the river ran dry, and in the end times, only the sky remained beautiful. The faces of children popped into her field of vision briefly. Though they had just escaped death, groups of them were bold and curious enough to come study the girl lying on the ground. However, most of them could only stand there for a few seconds before being yanked away. Sakura sat up, feeling a little uneasy. Looking around, she discovered that she alone was lying in the light of a pale golden sunset, while those she had just rescued were cowering in the shadows of the ruin. Children held tightly in their arms. They looked at the girl with the horror of seeing a Honkai beast. Why? The girl sheathed her blade and walked toward the survivors in an attempt to point them in the direction of the nearest shelter. When she took the first step, the survivors looked at her suspiciously. When she took the second step, their expression turned to disgust. When she took the third step, hatred showed in their eyes. So she stopped, as their countenance had finally turned to hostility. Why? Mommy, her ears are... The child's mouth was immediately covered. He's a monster. The voice was soft and light, but her ears could pick up the slightest sound. The girl looked at those in front of her, and then at the path that would lead her out of there. It would take no more than 10 steps to reach either. But why did her legs feel so heavy? So heavy that she could go nowhere. Man. That was in the past. To protect humanity and her own pride, the hero who had been alienated now rested beneath the burnt earth without a tombstone of her own. A violet crystalline flower had broken through the soil to bloom innocently by itself in these dead lands. 2 mourners stood there side by side. He was silent as usual. He, uncharacteristically, said nothing. After a long while, their voices could be heard amid the howling wind and sand.
Evan, I recalled something that happened a very long time ago. The 13 of us never did get together in the end. We will return to this place one day. Maybe tomorrow you and I will lie underneath this ground. No. The man pulled out a greatsword that had been thrust into the ground and walked away. Where he had just been standing, his cold urge to kill had left an enduring mark. No matter the cost, humanity shall defeat the Honkai. メイ殿は一体なぜ古の楽園に来たのじゃ？どうして急にそんなことを聞くのかしら？ただ汝の顔に懐かしい表情を見たからじゃ。メイ殿、終末前夜の人類がどのような姿をしているのか想像できるじゃろうか。任務のためわらわは彼らの中のさまざまなタイプのものと接したことがある。組織の一掃、悪人の追跡、そういったことは全て経験しておる。それどころか任務の大半をそれらが占めていた時期すらあった。もう必要がなくなるまで火を追う側は常に秩序を保っておった。少なくとも表面上の秩序はな。それであなたが私の顔に見た懐かしい表情というのは？まず質問に答えてくれぬか、メイ殿。汝の認識では終末に直面した普通の人間はどんな様子を見せると思う？絶望し不安でいたたまれなくなっていると思うじゃろうか。常識で考えればそうでしょうね。だが実際はそうではないのじゃ。見たところでは人間はわらわたちが想像しているよりもずっとたくましい。どんなに普通のものであろうと、どんなに弱いものであろうと、絶望的な状況に直面した者たちのほとんどが浮かべていた表情は決死の覚悟なのじゃ。信じられぬか？未来が絶たれ絶望し残酷な運命を前にしても簡単に屈しようとはしなかった。わらわがそのような表情を初めて見たのは、記憶が確かであれば保護という名目で孤児を集めておきながら裏で崩壊体制実験をしている集団を追っていた時じゃ。わらわが影から彼らの拠点を覗いていた時、鋭い顔つきをした子供がそのような表情を見せながら配られた食べ物を受け取っておった。生きようとする意志が実に強かった。その場所が危険だと知っておっても餓死せぬためにとどまることを選択した。そのような意志から彼は何があっても生き延びる方法を見つけ出せるはずじゃと信じていた。その後は？その後はない。その晩彼の人生は手術台の上で幕を閉じた。ただの日常的な実験によってな。それって今あなたが話していたこととは正反対のように思えるけど。それこそがわらわの伝えたいことだからじゃ、メイドの。決死の覚悟は確かに効果的ではあるが非常に危険なのじゃ。相手が誰なのかは知らぬが汝もそのような表情を見せておる。だからやはり気をつけた方がよい。覚えておくわ。Rumor Cocoon. Yes, those members of Cocoon. They were indeed killed by Kalpus. But things are not what they seem. At that time, there were enough mantises to form an army, thus depriving the Cocoon of their sole reason for existence. Dismissal naturally ensued. Alvin, you don't sound like yourself today. Huh. Ruki, you know the answer. Take a good look around you.
light splayed out. The two watched darkness retreat from this memory-ridden place on a red sofa. But the result was disappointing. They found themselves in nothing more than an ordinary lounge. Admittedly, some photos on the wall still struck a chord with them, reminding them of the time spent here. For some, those memories may be their only sustenance in this revolting wasteland. But by then, they had all faded and become meaningless remains. Can you remember, Fuxi? In the past, this place was crowded every night. Everyone came here to drink, played cards, gossip, doing nothing else. And it was where I became the most well-informed member of the Moths. But after this battle against the 11th Hersher, how many of them will come back alive? There won't be any more rumors, Fuki. There are fewer and fewer things worth talking about. Those who would ask you for rumors are gone too. So, don't ask me anything of the past. No, this is important, Elvin. The number of soldiers surviving this battle might depend on what you say today. Tell me, Elvin, those who weren't wiped out along with the cocoon, can they be trusted? That infighting involving Kalpus, you were there and you saw it, didn't you, Elvin? Don't deny it. I read your testimony after that incident. That incident was what truly disbanded the cocoon, right? No, Fuxi. That incident did happen after the organization ordered the dissolution of the cocoon. Kalpus wasn't involved at all either, at least not as an executioner. To him, it was probably more akin to a suppression, and the trial that followed was merely an act. You ought to know that basically every member of Cocoon had been imprisoned for a felony once. The missions they carried out were horrible, but they were also an escape from serving sentences. It's no surprise that after the order was issued, the fear of returning to confinement drove the felons to the edge. A few instigated the rest for their own gains, and a terrible riot broke out inside the cocoon. That's why the organization sent Sakura to clean it up. I knew it from the beginning. Trying to unite a bunch of murderers is delusional. Huh? Wait? You just said the cleaner they sent was Sakura? Impossible. Shouldn't it be Kalpus? Well, alright. This really is the last time. Again, this is just a rumor, so you must keep it to yourself. Elvin's eyes instantly lit up. He seemed to revert to the Elvin he was. The cleanup job was supposedly Sakura's. But shortly before the dissolution happened, he was suddenly diverted to a top-secret mission. You should also remember, he hadn't appeared in the base for a long time, right? It is the case. So, Fuxi, why did you come to ask me about these things? Why did you tell me the number of soldiers surviving this battle depends on what I say? Didn't I tell you why already? I just wanted to confirm whether the last Cocoon members are trustworthy, that's all. To be honest, I don't want anything to do with them. It can't be helped. Dr. Mobius, he asked me to release a prisoner for her. Okay. Well, I've used up all my recollection currency. So I'll continue the story progress. But before I do that, I need to go use the bathroom. So, darn it, stream elements. There we go. So we'll take a short break here, and then we'll continue in just a bit.
Alright, I have returned. There we go. Oh, and I want to double check. So since I did a run with the chapter 2 stuff, did that necessarily refresh? No, it didn't refresh chapter 1 stuff. That's annoying. I guess I'm just gonna have to get the chapter 1 stuff over time. Alright, I gotta go to chapter progress. Okay, skip explore. Okay, Kevin, Hua, and Raven. Because I already talked to Hua, but I didn't. On Flame Chasers too? I guess she just sticks around. Hey, Raven, what are you doing? それでそういう状況って試練をクリアしたと言えるの？ヨルムンガンドの幹部になったということはクリアしたってことだと思うがな。言ったはずだ。ヨルムンガンドは融通が利かないわけじゃない。試練には一定の基準がない可能性だってある。大事なのはここで脱皮できるかどうかだ。そういう言い方は誰かさんとそっくりね。彼女があなたの前に現れなかったことがむしろ意外だと思うわ。それであなたはどう脱皮したの？あの時私は自分が狙われていることに気づいた。贈り物を受け取らない限りここを出られないと。で洗礼を終わらせるためには他の英傑の助けが必要だったんだ。大変だったのね。ああ、仕方なく私はエデンのところに行って彼女を通して孫子の記憶体と交渉することになった。最後彼の許可を得たことで私はここを出るチャンスを手にしたんだ。彼を説得したの？そんなに難しいことじゃないさ。私はちゃんと英傑に与えられた試練をクリアした。最後の贈り物を受け取りたくなかっただけだ。確かに記憶体としてのあの方は苦手だが合理的な人でもある。あなたを助けたのはエデンだと思ってたわ。エデン？その話はよせ。ここを出ようとした時、一番厄介だったのは彼女だ。私たちの仲は悪くないとはいえ本当の意味で彼女に認められるために私は多くの時間を費やしたよ。どうして？力で解決できる問題は問題じゃない。しかしエデンは彼女が大事にしてるのは力以外のものだったからな。Oh, I'm exactly 1/3 through this story. Klein. 一人でこんなに複雑な仕事ができるなんて、クライン、本当にすごいわ。ありがとう。私もそう思う。 Must protect Klein. けどクライン、仕事を誰かに分けた方がいいってそう思わないの？必要ない。党になれたから。昔実験室にいた頃もそうだった。実験室ね。確かメビウスにはもう2人の助手がいるってそう話していたと思うけど。うん、復帰と助家。私の先輩だ。彼女たちは仕事を手伝ってくれなかったの？最初の頃は手伝ってくれたけど、その後は徐々に私一人になった。彼女たちは人類だ。仕事の効率に関しても
精度に関しても私と比べられるわけがない。彼女たちの実験報告に修正の意見を提出しても私が書き直した方がずっと早い。気づいたら全部私がすることになった。事情を自爆ってことね。でも本音を言うと彼女たちの話は結構面白かった。私にとって仕事の中で数少ないリラックスできる時間だった。あら、例えば実験動画をアップロードしようとした時、ジョカが間違えて不要だったものをアップロードしたんだ。あの3分弱の動画は実験が失敗した後、彼女と復帰がメビウス博士をごまかす方法を相談するという内容だった。しかも会話があまりにも面白くて注目を集めた。私の記憶が正しければあの日の火を追うがの内部ネットがそのせいで一時的にダウンしたほどだった。もちろんその後の彼女たちは反省文代わりに実験室安全ルールを100回書き写すようメビウス博士に命令されたよ。そういう楽しい人たちだ。彼女たちがいると実験室の雰囲気が明るくなる。たまに仕事の効率に影響を及ぼす時もあるけど。彼女たちは実験室を出たの？うん。新職の律者の事件からしばらくして復帰とメビウス博士が喧嘩したんだ。もうしばらくして彼女はジョカと共に実験室を出た。彼女たちはどこに行ったの？火種計画。以前教えたはずだ。メイ博士の指令か、それとも別の英傑の使命か。とにかく実験室を出て間もなく彼女たちは新しい職場を見つけた。彼女たちにとってそれはいいことだったのかもしれない。Alright, Kevin. What do you got? ようやくあることを確信したわ。現実にいるあなたはまだ力が完全ではない状態だと私はそう推測したけど、あなたは答えたくないみたいだから私の推測は間違ってないって思うことにしたわ。だけどそれでもあなたは限界を、あの特殊な姿を見せることはなかった。誰が君に教えた？それはあなたが知らなくていいことよ。とはぐらかされる気分は？それでいい。もしやむを得ない状況で僕があんな姿になったら、ライデン・メイ、おそらく君の世界はとうに終わりを迎え、君もここで過去を探索していないはずだ。やっぱりあれがあなたの限界なのね。これ以上聞かなくても良さそうだわ。力に余計な説明はいらないもの。だけどもう一つ、そういう崩壊獣のような姿は融合戦士の共通した特徴なの？それともあなたは例外なのかしら？例外ではない。答えたくないなら別にいいわ。どうせ今例外ではないって？そこまで驚く必要はないだろう。あ、いえ、さっきの質問の答えは考えればすぐにわかることだったでしょ。
私が驚いたのは、あなたが私の質問に答えたことの方よ。別に初めてのことでもないだろう。忠告する。ライデンメイ。特別な力を持つということは、その力を見せることではない。僕が君の立場なら、そういう一線を越えたものと出会った時、彼らを避けることしか考えない。皆が皆、僕のような態度で君に接するとは限らない。あなたのような態度、もし違うなら、それはむしろいいことじゃない。Okay. Hmm. Alright. Oh, that's no. Like that. And I haven't missed any extra stuff, have I? No. Okay. No extra stuff for a while. Is there any? Actually, there we go. There's something that's story locked. Only at the very end. Skip explore. Kevin and Raven. There's Sakura. About Alicia. 無事のようじゃな。今回の口調はいつもと少し違うみたいだけれど。今回汝はエリシアの影から帰ってきたのじゃ。他の試練とは違う。そのことを考えると、少なくとも汝は普通の律者ではないということじゃ。Alicia's shadow. それはどうかしら。彼女は全力を出していなかったから。Yeah, the fight against Alicia at the end of chapter 彼 1. 女に関する噂を耳にしたわ。Although I feel like this conversation should have been earlier. Let's go with Traitor first. 裏切り者。誰にとってもそれは重い呼び名のはず。それは誰のことを言っておる？エリシアよ。誰かがそんな風に彼女を呼んだわ。汝は聞く相手を間違えたのやもしれぬ。確かにエリシアは個性が強いが、それが疑われることも非難される理由にもならん。あれ？彼女は自分の功績を口にしたことはないが、彼女が火を追うがのために人類のためにして Sakura きたこと probably を passed 誰も before が知っている。 whatever happened that 彼女にとって makes everybody else call Alicia a traitor. 荒波に落ちた紙の船のようなものじゃ。しかしエリシアは何があっても船を海の中に沈ませはしない。それが彼女の楽しみであり責任じゃ。どうやらあるタイミングまでみんな彼女のことを信頼してたよね。Yeah. Okay, and Alicia's ability. 戦後、彼はエリシアとの戦闘で相手に触れる機会すらなかったみたいね。本音を言うと、あの二人のイメージと全然違う気がする。大したことではないぞ。彼女がいな、世界中の人々が何かを手にするのと同じ。時にその意志とは関係なく選べぬものじゃ。そうであってもエリシアの持つものはあまりにも都合がいいわ。長編手術の副作用でさえ彼女にとっては贈り物みたいなものだった。 What were her side effects? それが現実というものやもしれん。そう。じゃがその贈り物は所有者に害を与えることもある。その面においては戦号でもエリシアでも同じじゃ。Hmm. Right, Raven? About World Serpent? ああ、帰ってきたのか。
何か新しい発見は？まだないけど、ふとあなただけが答えられることに気づいたわ。先輩。その呼び方は怖いな。なんだ、言ってみろ。ケビンの記憶体と話した時、ヨルムンガンドは彼が作ったものじゃないと彼に言われた。お前、あの方を孫子と呼ぶこともできないのか？変な感じがするぞ。まるで私がお前の下にいるみたいだ。そういう義務はないわ。冗談だ。この古の楽園に来たら、お前も考えを変え、真の幹部として前を向くと思ったんだがな。ジャッカルの被害者が増えないためにも、私はずっとお前のコードネームを考えてたんだぞ。例えば、レッドサンダードラゴンとか。話を戻すわよ、渡りガラス。ヨルムンガンドの創設者がケビンではないことに、あなたは少しも驚いていないみたいね。ああ、とっくに知ってたからな。今まで私はヨルムンガンドという名前に含まれている意味がわからなかった。今考えると、ヘビというのはメビウスのことなのね。その通り。ヨルムンガンドの本当の創設者は彼女だ。別に秘密でも何でもない。ただ、お前みたいな入り方は前例がないからな。知らなくても当然さ。もちろん、私もここに来て、初めて彼女に会った。初めて？現実でメビウスに会ったことがないの？ここにいる彼女こそがメビウス本人だってそう言われたわ。それならヨルムンガンドは彼女の支配下にあってもおかしくない。それは嘘だな。今のヨルムンガンドにとって孫子こそが唯一の首領というか神だ。いいえ、最初から気づいてたわ。ヨルムンガンドのメンバーはただの部下というよりケビンの信者みたい。より正確に言うと、幹部たちが信仰してるのは誰かとかじゃない。一つの理念、意志だ。そして孫子とその成婚計画はまさにそういう意志の象徴なんだ。当然長いこと存在してきたヨルムンガンドだ。実際その長い時間の中で信仰が弱まることだってあるだろう。彼らの疑いを消せるのは伝説のような存在、倒れることのない首領だ。英傑のことね。その通りだ。まあ、お前に対しては効き目がないみたいだがな。Okay, talk to Kevin. About Mobius. メビウスのことを少し話してもらえる？彼女に気をつけろって言ってきた人が結構いるの。Thanks for the 彼女 input. は火を追うがの最初のメンバーの一人だ。メイの才能に気づき、メイに組織を紹介したのも彼女だった。彼女は火を追う側で何を担当してたの？科学研究だ。その言葉に含まれるものは多すぎるわ。彼女が行ってきた研究のほとんどは知られていない。成婚のことも、途中であの事故がなければ火を追う側最後まで何も知らなかったかもしれない。成婚もメビウスが開発した技術なの？彼女は成婚の原型を作った。しかしもし彼女の方向性のまま研究を続けてたら、成婚は君が今知っている姿とは異なっていただろう。Okay. I don't remember if it was touched on before, but then who completed the stigmata? Was it May? I feel like it was probably May. May gave it to Kevin then to carry out in the New World. Actually, wait. Give it to...
Yeah, I think it was supposed to be under Kevin. Sue had his future free thing. And then Fuhua and the twins were working on Civilization. Now I'm just imagining them playing Civilization. Oh my. Oh, hey, I'm not getting any more kindling. Okay, well, I'm sure it'll give me a mission that I have to run the Elysian Realm at least once. Whoops. Story mission. Elysia, Klein, and Raven. Klein! Love Klein. There's Raven. Outworld Serpent 2. あなたの話だと英傑に対する信仰こそがヨルムンガンドをつなぎ止める本当の力ってことよね。ここに足を踏み入れる前から彼らの存在を知ってたの？当然だ。伝説の13人の英雄。もともとは聖魂計画を実現するための保険だった。性質は異なるが、ヨルムンガンドを宗教団体だと考えたらより理解しやすいかもしれないな。聖魂計画こそがヨルムンガンドの教義。しかし教義だけあっても信者は集まらない。人々には具体的な神が必要だ。それは組織の初期において最も重要だった。そしてそれこそヨルムンガンドを率いるのが英傑でないとならない理由でもある。つまり今のケビンの席に他の英傑が座ることになっても構わないということね。そうだ。大多数の人間にとって信仰の出発点はとても単純なもの。世界を変えるような一撃で変革をもたらす力だ。どこかの世界の泡ではお前の大事な委員長が首領になってるかもしれないぞ。そしたら名前も変わってるかもな。World 例え Bird? ばフェニックスとか Oh my. 大巨の蛇とか。その話だと聖魂計画こそがヨルムンガンドの信仰の要ね。だけど私の知ってる幹部たちは忠実な信者というよりも用意周到な執行者に見えるわ。それがハイヘビの求めるものだ。彼の言葉を借りるなら誰も昇る太陽に興奮しない。もし自分の信仰に必然的な自信があるのなら熱狂したりしない。お前が見た奴らはちょうど聖魂計画の最も忠実な支持者だ。それぞれ違う目的を持ってるがみんな同じ渇望を心に秘めてる。あなたみたいに。私？言っただろ。知ってることが他の人より多いだけで外部メンバーと何の違いもないぞ。ヨルムンガンドの給料が高くなければそもそも戻ってこなかったしな。Alright. Are they together? Yeah, okay. About Klein. はーい、クロイン。ここにいたのね。エリシアさん、何か用事でも？用事がなかったら会いに来ちゃいけないの？ごめん。まだ終わってない仕事がたくさんある。あら、本当に一秒も休もうとしないのね。メビウスに見られて言及されるのが怖いの？大丈夫。彼女なら理解してくれるわ。だって思わず私と話したくなるのはごく当たり前のことだからね。それに私たち仲良しだったでしょ。私が実験室を出るたびに
必ずあなたのほっぺたをつまんでた。あー、仕方ないわよね。だって女の子はふわふわした可愛いものに弱いから。そんなことがあったなんて知らなかった。そうよね。あれ Oh. はもう一人のあなただもの。武装人形の原理はよく知らないけれど、心再現とやらを試してみるのはどうかしら。もしかしたらあなたの記憶を呼び戻せるかもしれないわよ。心再現、来ないで。やめて。Don't bully Klein. Oh. Okay. Skip. I feel like I'm gonna run out of skips. Fucking Mobius, Klein, and Alicia. Oh, is Mobius like, stop bothering Klein? That'd be funny. Oh. About Raven. エデン、渡りガラスといろいろ交流があるそうね。そうね。彼女メイさんの友人だったの？ええ、そういうところかしら。Red. 渡りガラスさん、彼女は優秀な戦士で同時にユーモアセンスも持っている。そういう友人にはめったに出会えないわ。ええ、分かってる。それでエデン、彼女は以前ここに来た時、あなたの刻印を受け入れたの？なんというか、確かにあの時私は渡りガラスさんに会いたかったのだけど、メビウス博士が彼女に非常に興味があるみたいだったの。私は彼女に自己紹介する機会すらなかったわ。けど渡りガラスの話によると、あなたが彼女に協力したんじゃないの？それはね、当時彼女は何の迷いもなくメビウス博士の贈り物を拒否したの。そのせいで二人の間に気まずい空気が流れていて、楽園全体がピリピリした雰囲気になっていたわ。私は顔を出して彼女に助け舟を出しただけよ。なるほどね。その後、渡りガラスさんはたまにここに戻って私とおしゃべりしたり、今の時代の芸術品を持って帰って私と共有したりするようになったの。え？芸術品を？ええ、油絵、宝石、それと小型の彫像とかをね。任務の途中で入手した珍しいものだって彼女がそう話していたわ。 The bird like shiny things. 宝石以外のものは旧世代の芸術と全然違うけれど、それでも私はその独特な美しさを感じることができる。ただこうして今の時代の芸術の成長を見ているだけで私は癒されるのよ。渡りガラス、エデンに鑑定や恵みをしてもらいたかっただけじゃないでしょうね。Klein. できればもうクラインのことで私のところに来ないでほしい。あなたも言ったはず。あれは私じゃない、別の人だ。彼女の経歴はよく知らないし興味もない。そうだったの？あんな大事なことメビウスなら教えてると思ったわ。博士はそういうことを気にするような人じゃない。本当にそう？彼女があなたに名前をつけた時何も言わなかった？クラインという名前だけど、
かつてはある人類のものだったのよ。知ってる。彼女は博士の助手だった。データベースでその記録を読んだ。あら、知ってたの？それなら話は早いわね。さあクライン、目を閉じて深呼吸して。過去の記憶を呼び戻してあげるから。やめてエリシアさん。私は私、博士は私に他の人の記憶を埋め込んでない。あなたの探してるクラインはとうに存在しない。いいわ。そこまで言われたら私も諦めることにする。けど今あなたが口にした言葉は何があってもメビウスには言わないようにね、クライン。つまり事実上あなたがヨルムンガンドを作った張本人なのね。あら、ラットさん。あの組織に随分と長く在籍してるのに今まで知らなかったの？みんなに信頼されてないとか、仲間外れにされてるのかな。それともどこにいたってあなたはずっと部外者ってこと？メビウス、そんなことで私を動揺させようとしてるのならそれは力の無駄よ。ヨルムンガンドが私を信頼してるかどうか最初から気にしてないもの。むしろあなた、自分で作った組織なのに今そのメンバーたちは別の人を孫子だと呼んでる。彼の意志を唯一の信仰と教条だと思ってる。メビウス、あなたが今どんな気持ちなのか私は知りたいわ。私の気持ち？それはもちろんどうでもいいと思ってるわ。ヨルムンガンドの王座、誰が座っても構わない。私でもケビンでもメイでもあなたでも全然構わないわ。なぜなら誰であろうとその一人の意志でこの巨大な蛇の軌跡を変えられはしないから。それに厳密に言うとヨルムンガンドの創設者は私でもなくハイヘビよ。ハイヘビ。私の推測では彼もあなたが作ったものなのよね。ええ、その通り。だけど誤解しないで。人々がヨルムンガンドを作ったのを私だと思い込んだのはハイヘビが私の意志についていくことを選んだからよ。他の理由じゃないわ。あなたの意志、確かにあなたが聖魂の原型を作ったとケビンが言ってたわ。あら、全部知ってたのね。まったく、もう少し謙遜するふりをしてたかったのに。けどね、ケビンの言った通り私は聖魂の原型を作ったまでよ。あなたの知ってる聖魂や聖魂計画、それらは全部、私とメイ博士が共同で完成させたものなの。はあ、メイ博士ったらもう少し早く聖魂計画を実行してくれていれば私たちは別の結末を迎えられていたのかもしれないのに。メビウス、聖魂計画、何かが違う気がする。聖魂計画と彼女にはこれほど深いつながりがあって、彼女も全文明の終焉で死んでいないとなると、どうして聖魂計画の執行者は彼女じゃなくケビンになったの？ Why indeed? The plot thickens. Sue and Klein. Raven and Sakura. メイ殿、キオラ殿。ああ、さくら。また来たぞ。
観光してるように言わないでほしいんだけど。あ、確かにお前にはまだやらなければならないことがあるが、私の任務はもう終わったからな。だったら早く戻ったら。嫌だ。ここにいる限り任務執行中ということになるからな。計画的休暇だ。わかるか？ほら、さくらも私に同意してくれてるぞ。気を使ってもらってるだけよ。すまぬ。ただこういう楽しそうな会話は久しぶりじゃったからの。毒陽に入ってからわらわの生活には血と刀しか残らず、息抜きするどころか感情さえも封じねばならなかった。二人を見ていると妹と暮らした日々を思い出すのじゃ。生活が苦しいとはいえ、わらわたちにとっては人生の中で最も楽しかった時間じゃった。わらわたちの時代は最終的に破滅を迎えたが、少なくともその日が来るまで妹は健康に無事に過ごすことができた。わらわにとってそれが一番の慰めじゃ。はあ、もしわらわが事故で戦死しなければ、当時の妹の状況をもっと知ることができたのじゃが、終焉が訪れる時、彼女のそばに誰がおったのか。あの子は寂しがり屋での、穏やかな最後を迎えられていればいいんじゃが。Dang ninjas cutting onions. すまぬ。妹の話になるとつい口数が増えてしまうのじゃ。驚いてはおらぬか？そんなことないさ。私にはそういう経験はないが、お前のような姉がいて、きっと妹さんは最後まで幸せだったと思うぞ。ええ、私もそう思ってるわ。はあ、ありがとう。Man, they just love to inflict emotional damage. Sue and Klein? すまない。わからないんだけど、どうして会うたびに私に謝るの？私に謝らないといけないようなことなんて記憶にないけど。過去の因果を知る必要はないんだよ、クライン。助けられるはずのものを助けられなかった。僕にとってはそれもまたご支障なんだ。ごめん、意味がよくわからない。私にも理解できるような言葉でもう一度話してくれるSo Sue could have saved Klein? I wonder if that's part of why Mobius hates him. Or if it's just because he blocks new participants from going to see Mobius. But I feel like she wouldn't care too much about that. Be annoyed by it, but she wouldn't really despise him. But when she talked to Sue before, it seemed like there was some deeper hatred. I don't know. It's hard to tell with that smiling exterior. Mobius and Klein. And we have Sue and Calpus. Been a while since I saw Calpus. About May. お前が自らここへやってくるとは珍しいな。お前はあの木と同化したと思ってたぜ。というか、あの木がお前の本体か。少なくともお前よりずっと頼もしく見えるぜ。戦後、
メビウスが裏で何を計画しているのか君も気づいているはずだよ。いつも予想の斜め上を行く彼女の目的は僕たちの想像よりもずっと恐ろしいものなのかもしれない。あの女が何を考えて何をしてるかなんて俺と何の関係がある。お前はいつも寝ているようなものだからたまに起きると暇なのか。このまま放っておくといつか取り返しのつかないことになる。そうしたら何もかもが遅い。それがここに何度も現れてあの律者に情報を教える理由か。そんなにメビウスを警戒しているなら自分でその記憶体を潰せばいいだろう。隠す必要はない。お前にはその力があるはずだ。そうだろう。できないんだ。君も知っているはずだよ、戦後。できないと。お前はいつもそう言うんだな。それでお前はここで高みの見物をしてあの律者に仕事を丸投げするつもりか。メビウスから離れた方がいいと彼女に注意したが断られたんだ。危険を避けるより彼女はそれと対峙することを選んだ。彼女は優秀でしっかりしている。少しのヒントを与えただけで彼女は真相にたどり着く。彼女ならメビウスには負けないと信じているよ。釈刀殺人言うのは簡単だな。それにこんなにも律者を信じるとはお前の目は節穴か。ああ、お前は目を閉じているもんな。忘れていたぜ。彼女はただの律者じゃないさ。彼女は勇気、決断力、そして意志のある新世代の希望だよ。Well, Sue likes us. That's nice. But, so Sue is actually blind? He's not just aura farming? Okay. I guess that was his side effect. Fine, about Mobius. Oh. Hello? I can't talk to Klein? I guess I have to talk to Mobius? About Gray Serpent. またあったね、律者のお姉ちゃん。先に言っておくけど、あなたの実験には何の興味もないから、これ以上時間を無駄にしたくないのならその話やめた方がいいわ。はいはい、私が情熱的になりすぎたせいで悪い印象を残してしまったよね。お姉ちゃん、私のことをマッドサイエンティストだと思わないでね。私はただあなたと面白いことをしたいと思っただけよ。別に実験室に行かなくたっていいわ。あなたがその気になってくれれば、あなたの興味のある話題から仲を深めることだってできるから。私の話聞いてなかったの？これもダメ、あれもダメ。ラットさん、私をお茶やお花見に誘うつもりじゃないでしょうね。 Yes. 私、そんな過ごし方をするようなタイプに見える？今まで確かにそう思ってたわ。わざと隠そうとしても一人の人間と彼女の作ったものとは共通するところがある。けどあなたは少なくとも性格に関してはあなたたちは少しも似てないみたい。何？クラインと一緒にお花見でもしてきたの？ハイヘビのことよ。彼の傲慢さと冷酷さは置いておくとして、ほとんどの場合において彼は紳士的だと言えるわ。へえ、なるほど、それが言いたかったのね。随分と回りくどい言い方だったわ。けど紳士？
彼はちゃんと自分の道を見つけたようね。Ah, I see. So その Mobius with the cute 嬉しそう persona, ね。彼のことは気にしないと思ってたわ。 and then Gray Serpent with the gentleman. 確かにそう考えた時もあった。何せハイヘビはクラインと違って新技術のテスト中に偶然誕生した副産物だったんだもの。そしてその新技術が実現可能だと確認した後、最初のハイヘビは廃棄所に捨てたわ。けどその翌日再びそこを通った時、彼はまだ生きていた。 Huh? そして意識があることに気づいた。信じられる？ 80% 以上の有機体が腐食したにもかかわらず生きていたの。しかも目覚ましい進化まで遂げて、 Hmm. 彼はあんなにも醜くありながら美しい。そんな生物は見たことがなかった。その醜い両目から生きようとする意志を、生きるための光を感じた。それは今まで人類の中で見たことのない、言葉で表現できない美しさよ。だから彼にチャンスを与えることにした。生きるチャンスを彼が自分の力で脱皮して命に新しい形を作ることができるか、私は見てみたかった。楽しみにしていたわ。もちろん彼が成功するかどうか、私はそれに干渉するつもりはない。彼には無限の可能性があるもの。彼の進む道を作る資格なんて私にはないでしょ。自分の手で作った命に対してあなたはずっとそういう無責任な態度だったのね。人類はずっとそうしてきたじゃない。生まれた後勝手に捨てられ、一人でこの世界に向き合わないといけない。人類はずっとそうしてきた。例外なんてないわ。 Yeah, it was her own experience. Mother died. Father was turned insane by pills. Eventually died. She was left on her own. 私はヨルムンガンドで全文明の第12律者に関するデータを読ませてもらったわ。彼女のあり方は他の律者とは大きな違いがあった。どちらかというと意識を持つウイルスのような。それならもう私に聞く必要はない。私が知ってるのはそれだけ。だけど私の記憶が正しければメビウスは第12律者の実験や研究に熱を入れていたはず。彼女の実力であればそれ以上の情報を掴んでいてもおかしくないわ。それともあの時あなたはその場にいなかったの？あなたは運がいい実験体。メビウス博士が今の話を聞いてたら大変な As こ we とになっ talk てた right かも next し to れない。 Mobius. 皮肉を言ってると博士に思われる可能性がある。え？第12律者に対する研究の多くは失敗に終わった。だけど博士は頑張った。全ての人類を第12律者のような生命体に進化させることで崩壊の暴れる世界で生き残る。それはかつての博士の考えだったけど最後まで実現できなかった。大半の人にとってむしろホッとするようなことだと思うけど。メビウスの考えはもう狂気という言葉で表現できるような範疇を超えてるわ。成婚計画でさえそんなものはもう人類には耐えられないものだと言える。実験体、あなたにとって私は人類と呼べる？
あなた自身は、あなたは人類と呼べる？そういうことだよ。博士の考えの多くは他人から見て確かに狂気じみたものだった。博士は人類がどんな形で存在すべきかを気にしてないと多くの人たちはそう思った。だけど彼ら自身も人類とは何か、どう定義するか分かってない。I sort of wonder if the 12th Harsher was when Klein died. And I wonder if Mobius did so much research on her, bring back Klein, but in the end only made a version of Klein that wasn't Klein. Who do we have to talk to here? Is Klein, Raven? Talk to Raven first. About Elysia. あなたがエリシアに会ったことがないなんて、どう考えても納得がいかないわ。どうした？なんとなくあなたと彼女は似てると思う。詳しくは言えないけど、そういう感覚がするの。褒め言葉として受け取っておく。But yeah, she hasn't met Elysia yet. I sort of wonder if the chapter 1 stuff that I haven't seen yet is like meant to be viewed after chapter 3? Because the one day I remember Raven was there and I was in the chapter 1 mode and Raven was there to meet Elysia. So, and that still hasn't taken place. そういえば、お前は彼女と仲がいいみたいだな。あなたが考えてるような関係じゃないわ。そうか？お前たちが話してるのをよく見かけるぞ。彼女はお前のことが気になるみたいだが、理由は？お前が律者だからか？その質問、私も彼女に聞いたことがあるけど。で、彼女はどう答えた？なんだ、教えてくれないのか？いいえ、ただ彼女の答えは、いいわ。私が綺麗だから、それが彼女の答えよ。なんて？何の価値もない答えなのは明らかよ。エリシアは何か隠し事をしてる。何か企んでること自体、彼女は隠そうとしていないの。どうしたの？ああ、彼女はこうも話していたわね。あなたの前に現れなかったのは、あなたがフードをかぶってて顔がよくわからなかったから。ええ、そういうことよ。ああ、そうなんだ。別に気にしてないぞ。気にしてるんだ。Oh, that's right. Yeah, and at that point, yeah, Raven doesn't actually show up until chapter 2 anyway. So, yeah, maybe I should hold off on going back to chapter 1, view the rest until at least the end of chapter 2. About the tragedy of binding. クライ、あなたはメビウスの助手として彼女の行ったほとんどの研究に参加したと聞いたけど、それが
大中立者事件の後の研究なら、そうだよ。私は大中立者の事件が終わった後、博士に作られた。それ以前の実験と研究に関しては、資料の記録を確認するしかできない。それって、あなたも約束の惨劇を経験したの？うん。私は最初の被害者の一人だった。あの時、私は現場にいて、データの測定と記録を担当してた。だけど、第11律者の影響で、私はすぐに動けなくなった。他の崩壊エネルギー設備と同じようにね。再び目が So 覚めた Klein was 時、 around during the 11th version. 私はもう博士の実験室にいた。事件の詳細は後で知った。 There's my other 私を theory. 戦場から連れ戻すために、博士は、彼女は自ら第11律者の領域に入り、そのせいで大きな代価を支払ったの。どうやらメビウスにとってあなたは特別な存在みたいね。いいえ、私も博士が作った多くの生命体の一つ。特別なところは何もない。それに博士に従ってきた人たちの中には、博士がそうまでする価値のある人がたくさんいた。ただ、最終的に彼らは博士から離れた。わかるわ。メビウスを理解するのは簡単なことじゃない。当然、簡単に理解されるような人が偉くなれるはずがない。And about Mobius again. 全文明起源の頃のメビウスも人を手術台へ誘うことに熱心だったんですか？嫌なことを思い出させてしまったみたいですね。彼女の申し出は必ず断った方がいいです。たとえ応じた方がいいと思えるような状況だったとしても断ってください。なぜならその状況ですら That's right. Hua has experience with this. がありますから。彼女とはいろいろあったんですね。ええ、他の人たちも同じことを言うかもしれませんが、私の言葉はより真実味があるかもしれません。例えばどんなことが？似たような経験があまりにも多く、どれから話せばいいのか私も困りますね。もちろんメビウス博士にもいいところはあります。彼女は公平を重んじる人です。他人に何かをする前に彼女は必ず自分の体を使って実験をします。ですが彼女は最後まで理解しなかったんです。人と人の受容力がそれぞれ違うことを、蛇は暗闇の中でも前に進めますが、人類は明かりを持たないと絶望に飲み込まれていくだけです。それは第12律者に対する彼女の研究のことですか？ええ、律者に対するメビウス博士の研究は昔からある程度黙認されてましたが、人類がどんな形で存在するかを彼女は少しも気にしません。しかしあの時まで私たちはそれに気づけませんでした。そのせいで論争が起こりました。あの状況での論争は破滅を意味するとあなたにもわかるでしょう。人類の共通した敵が現れていなかったら、もしかすると文明を終わらせていたのは私たち自身だったかもしれません。Alright, Mobius, what do you have to say about Klein 2? あなたが過去を大事にするタイプだったとは知らなかったわ。あら、ラットさん、もう教えたことを忘れたみたいね。証拠がないことは他人に聞かない方がいい。無知だって思われちゃう。
あら、そうかしら。知らず知らずのうちにクラインに関することを耳にしたわ。どうしてあなたが彼女を作った理由とハイヘビを作った理由が違うって言ったのか、なんとなく理解できたわ。クラインを作ったというより、本当はクラインに生き返ってもらいたかったんじゃないの？知らず知らずのうちにねえラットさんったら本当に口が上手ね。まさか私の過去に興味を持ってくれるとは。けどね、それは過去を大事にしてるわけじゃないのよ。だってクラインは第10律者になったんだもの。Oh. なら律者をモデルにして新しい武装人形を作るのも別に変わったことじゃないでしょ。それに残念。あの頃彼女がまだ生きていたらもっと研究価値があったのにね。かつてのクラインは第10律者の一人だった。何その顔は。へえ、なるほど、知らなかったのね。Hmm. あなたを買いかぶりすぎていたかしら。あなたと戦後、あなたたちの知り合いはあの事件で第10律者になった。なのにあなたと彼の態度は全然違う。私が何を考えているかわかる？言ってみて。クラインの死に対して本当はあなたがそう見せているように全然気にしていないわけじゃない。ただあなたはセンゴーと違う行動をとっただけ。センゴーは復讐を選んだけど、あなたはクラインを救いたかった。もういい。本当にあなたはおしゃべりね。Hmm. カウンセリングなんて必要ないわ。 He was right. 戦後彼はバカで獣 Mobius is よ。 pissed. あんな風に怒りに任せて行動するなんて、そんな愚かなこと私がするわけがないでしょ。けどそうね、彼らが勝手にクラインを殺さなかったら、もしかしたら彼女を人類に戻す方法があったかもしれないわね。それでクラインを殺した人って誰なの？さあね、彼らはスーだって言ってたけれど、あなたは信じる？あの優しい医者が人を救うんじゃなくて人を殺すことを選ぶなんて、そんなわかりやすい嘘をあなたは信じるの？それにあんな特殊な状況の中なら第10律者の個体を生け捕りにした方が戦局の役に立つのに、どう考えても彼がそんなことをするはずがないわ。彼らが真相を隠しているのは明らかよ。私は様々な理由があってその時間に起きたことを確かめることはできなかったから、彼らは恐れていたのよ。私が真相を知った後、戦号のように復讐に走ることを愚かね、愚かすぎるわ。Hmm. Was it Kevin that killed the 10th Ursher? I feel like one of these remembrance might have touched on it, but I don't remember which one. Well, I can check Kevin's. And Sue did say that he had a chance to save line. Now time's against us. Only by bringing back the Hersher of Fire's power can we possibly annihilate the 10th Hersher. I guess something this is the moment. Yeah, but
Wait, hand judgment smash over to me. Key of blankness puts great strain on the wheeler, so you mustn't use it again. Terminating my mission. Soldier, if you only had to protect me, no doubt. Wait. Did May use the key of blankness to wield the judgment of Shamash and kill Klein? That would explain why she wanted to cover things up by blaming Sue, so that her work with Mobius would still move as it was supposed to. Interesting. So May was in bad health before she died. I wonder if it was due to the key of blankness. But what exactly is the key of blankness? Oops. And it seemed to be... I'm pretty sure that was May that killed Klein. Huh. Mobius never found the truth.レコードをプレゼントしてくれてありがとう、エデン。あなたの歌声にはまるで不思議な力があるみたいで、旅の合間にリラックスすることができたわ。どういたしまして、メイさん。それがそのレコードの存在意義であり、私の喜びでもあるから。レコード。私の時代でもそれを使って音楽を保存する人がたくさんいるわ。そういえばエデン、一つ気になることがあるのだけど。どうしたの？今まで私が入手した状況から考えると、全文明の発展は私の想像とは少し違う気がする。最初工業や科学技術がずっと発達していて、今の時代と比べて未来と呼んでもおかしくない SF 映画のような文明だと思ってたけど、今になって思い返してみると、そういう発展は崩壊関連のことに限った話だったみたいね。それに他の面に関しても今の時代と似通っている点が私の想像よりもずっと多かった。メイさん、見ての通り私は科学技術の発展を気にするタイプじゃないわ。だけどそういった状況になる理由を私はなんとなく理解してる。崩壊、それは永遠に終わらない戦争みたいなもの。その戦争が徹底的に終わった時にだけ、私たちはあなたが口にした未来へとようやく向き合えるのよ。つまりある時期から全文明はずっと戦時中のような状態だったのね。ええ。そして私たちは巻き込まれる運命にある戦闘マシンに座らざるを得なかった。崩れゆく中で悲鳴を聞き、知り合いたちが次から次へと落ちていくのを目にしたわ。生活はあんなにもきらびやかだったのに、それはもう
戻ってこない。そしてメイさんが言った似通った点というのも意外なことじゃないわ。数万年の時が過ぎても人類には変わらない何かがある。Okay, why you just pause there? それと火種計画の存在も知らず知らずのうちに影響を与えていたかもしれない。火種計画。ただどうして本物のエデンがその計画の執行を選んだのか今の私にも理解できないわ。一つの時代が終わろうとした前夜、一体何がエデンの決心を変えたの？それとも実際は計画を信頼できる友人に託したのかしら。Alright, talk to Sue. About 10th Hersher. スー、あなたとクラインに何かあったの？彼女が姿を見せるまであなたが自発的に誰かに話しかけるところなんてあまり見たことがなかったけど。Sue muttered under his breath and let out a long sigh, unusual for him. 悪号だよ。悪号？まさか。スー、あなたは精神感知型融合戦士の特殊なところを教えてくれたわ。あなたたちはどちらかというと思考する敵の相手をするのが得意だと。つまり火を追う側がメビウスを騙している可能性はないかしら。本物のクラインはあなたに。そう考えても構わないよ、来訪者。助けられたのに助けなかった。それはこの手で殺す行為と何の違いがあるというんだ。いえ、クラインを殺した人は彼じゃないわ。クラインがメビウスを殺した時、僕はまだ彼女がすでに大重律者の個体の一つになっていたことを知らなかった。メビウスを殺した？あの人間だったクラインが？その話は初耳だわ。 So that was why Mobius couldn't witness it. なるほど。たとえメビウスが生き返る力を持っていたとしてもそれが発動するには時間がかかる。道理で彼女もクラインの本当の結末を知らなかったわけね。それ以外の。そう、僕が唯一の目撃者だった。そして僕にできることも目撃することだけだった。僕は別の要件でメビウスの実験室に向かったんだ。けれども部屋に入った時、彼女はすでに血だまりの中で倒れていた。そしてクラインの手はメビウスの体から離れたばかりだった。その時メビウスに対するその殺意がどこから来たのか僕には分からなかった。火を追う蛾の内部でメビウスの存在を受け入れられない人は少なくはないけれど、クラインは絶対に違う。彼女は数少ないメビウスの本当の理解者だった。けどその時の彼女は崩壊の傀儡だったのね。ああ、それも僕が後になってやっと気づいたことだ。僕は軽率には行動できず、クラインが余計な罪を犯さないように彼女を抑えることしかできなかった。つまりあなたはただの目撃者じゃないってことね。それがクラインに申し訳ない理由だよ。律者になった後、クラインの精神は異常に弱くなった。僕は一瞬で彼女の行動を封じることができた。そして僕がメビウスの状況を確認しようとした時、彼女の死体に異変が起こった。実体のある影が彼女の体から湧き出し、僕が反応する前にクラインの律者コアを飲み込んだ。その時僕はやっと
メビウスの本当の力を知ったんだ。生き返るために自分の助手を飲み込んだ。その通り。メビウスの蘇生能力には十分なエネルギーが必要だ。それが彼女の本意じゃないのは分かってる。しかし生物としての本能が彼女から最も近いクラインを飲み込むことを選択した。何しろあれは崩壊による異能。そして律者コアは最高の養分になる。 But they needed もし僕が Shamash. クラインを抑えていなかったら What? メビウスの手によって彼女を人間に戻せる機会があったかもしれない。だけどそんなことをしたら死ぬのはメビウス、もしくはあなただったかもしれないわ。分かっているさ。しかしこれはかつての僕が犯した悪行だ。来訪者、君に話したことはメビウスやクラインには言わないでほしい。これは僕一人の悪行だ。彼女たちに受け持ってもらう必要はない。スー、それはあなたのせいじゃないわ。あなたがいなかったらもっと大変なことになっていたかもしれないもの。人の力には限りがあり、運命は決まっている。それは僕もよくわかっている。しかし僕にとってそれは責任から逃れる理由にならないんだ。That's heavy. What? It doesn't make sense. And I like the 10 heart. But the 10th Harsher was Klein. And what Sue just told me directly conflicts with this. What's the truth? High Heavy。彼もメビウスが作った生命体の一つだけど、あなたたちはどうも違うように見える。ハイヘビ。あれは博士が作った初めて自分の意志を持つ人造生命体。初めてだから血管があるのは普通だよ。血管？詳細は私もよく知らない。私の誕生はハイヘビよりずっと後のことだから。でも博士はこう言った。ハイヘビの意識の中で人類が持つ一部の本能が大きくなっていると。例えば生存本能とか？わからない。それに関する記録はデータに入っていなかった。ハイヘビは実験室のメンバーじゃないから、私たちの前に姿を見せることはめったにない。だから観察する機会もなかった。じゃあクライン、あなたにもそれと似たようなことがあるの？いや、ない。博士はハイヘビにあったアクシデントを再現しようとしたけど、出来上がったのは変わったものばかりだった。だから私に対して博士が残してくれたのは空白のみ。だけどそのせいで私とありのままの人類の共通点はハイヘビのようにそう多くはないのかもしれない。え？ハイヘビは実験室に戻るたびに少しずつ変化があった。それがあるからこそ彼はより人類に近いように感じた。そして私にはそういうことは一度もなかった。それは多分あなたは最初から人類だからよ、クライン。
Hmm. Aww. That was my last skip. Talk to Sue. There's nobody over there? Hmm. About betrayal. どうしたのメイさん。何か悩み事でもあるのかしら。メビウスのことよ。あら、メビウス博士。また無理難題を言ってきたとか？けど平気よ。博士が何かを強要することはめったにないから。何か困ったことがあったら断ればいいのよ。いいえ、そういった話じゃないわ。メビウスのところで気になる言葉を耳にしたの。エリシアを裏切り者だって。彼女はそう呼んだわ。裏切り者。私にとってエリは一度も裏切っていないけれど、メビウス博士にとってはその通りかもしれないわね。え？それに傍観者として私たちはみんな裏切り者と言えるかもしれないわ。信念を裏切った者、命を裏切った者、それから人類という存在自体を裏切った者。私もそうだった。私は未来を裏切ったの。Trade the future. Story anything's within the realm of possibilities, yeah. 今まであった英傑の中では、あなたが唯一の精神感知型の融合戦士のようね。今の君にとってはそうかもしれない。え？真相というものは時と流れ次第さ。全ての英傑と知り合った時、きっと君も僕がその中の一人に過ぎないという事実に気づくはずだ。Yeah, we still have like almost half of them. 精神感知型の融合戦士は英傑の中でも数が少ない方なのよね。その通り。どうして？技術的な問題？それともあなたたちに特別な何かがあるの？両方とも正解だよ。見ての通り、文明が終末を迎えたその時まで僕たちは思考と精神の領域で目覚ましい進歩を遂げられなかった。メスでは思考の奥深さを解明できない。それは僕が典型を選択したきっかけでもある。つまり精神感知型の融合戦士の出現はどちらかというとアクシデントみたいなものなのかしら。ああ、当時の技術では脳の変化を測定すること自体は難しくなかったけど、あのメビウス博士でさえその原理に対する探求を放棄したからね。理由に関しては多分僕たちは崩壊に対して他の融合戦士のように分かりやすい強みを持っていないからだと思う。強み？全ての精神感知型の融合戦士は他人の精神に一定の干渉もしくは侵入する力を持っている。人類と交戦する時ならそれは重要な役割を持つ。ほんの少しただの一瞬でも意識が朦朧とすればそれが勝敗を消したりするからね。しかし崩壊獣や人類以外の敵と直面するときは戦局に決定的な影響を与えることは難しい。力を持て余し使いどころがないんだ。敵と正面から戦うことに向いてないのね。その通りだ。情勢が比較的落ち着いた頃に僕たちは後方で活動する。ごく一部の手術で変化を起こしたものは例外なんだ。かつて
ある精神感知型の融合戦士は珍しく念力を操る術を身につけていた。彼女が第八律者の剣で犠牲になっていなければ英傑の一人になっていたかもしれない。それならスー、あなたも普通の戦士ではないのでしょう。ああ、しかし崩壊と正面から戦える力と比べたら僕に起きた変化なんて話にならないよ。僕が手術を受けた時に死を覚悟していなかったからかもしれない。そうでなければこういう生を貪るような異能を手にすることもなかっただろう。しかしもし僕がこれ以上の異能を手にしていたら、おそらくメビウスが起こした事故で不和が目にするのは僕の死体だろうな。それも因果の奥深さなのかもしれない。I need to leave. Let's see. I wonder. Let's see, what was the 10th Hersher? Past era. What? No, I don't want your AI mode, Google. Okay, yeah, the 10th Hersher was the Hersher of Domination. Okay. So that explains why Klein was the 10th Hersher, but also why May destroyed the rest of the 10th Hershers with the Judgment of Shamash. Because there was 1,000 of them. Klein was just one of them. Or maybe like the core one? I don't know. I guess that doesn't really matter. So May did not kill Klein. He killed the other 999 Hershers of Domination. And then Mobius, I guess, did eat Klein. Unknowingly. Dang. No wonder Mobius couldn't find anything. Sue was the only witness. Doing that to protect her. I need more skips. I guess I'll do a run. I haven't done my weekly run anyway. Yeah, you know what? I'll use that. Oh, and what do I still need to unlock? Anything that I can use? I think I've pretty much unlocked just about everything that is useful to this character. This Aponia. I don't like Aponia because she restricts everything. So yeah, I only have these three. I don't really work with that character. I still need to gotcha the weapon. I guess for now I'll just upgrade these. I need more tack and more leeway.
Wow. That's not that much more attack. Not the forge. That's what I want to get. Best one I can make right now. What does this do anyway? Total damage, elemental damage. One combo hits exceed 100. Damage increased after 30 combo. Got a synergy. Huh. Now max charges and effects are based on wielder's type, yeah. I'll make that for now, even though it's a bit of a waste. Especially after I just upgraded that other base pair. Need more materials. Oh, super version. I'll save that. Okay, it's just the asteroid shop. Oh, for that, wasn't there a better way to buy these? I thought there was somewhere else I could buy them. Other than there, that's okay, shards, but I don't want to use that. Yeah, I guess just asteroid. This is fine. Wow, big success. Okay, that should give me some more leeway. I should have changed my signets and whatnot. Oh well. During charging, yep. Well, I do have stars, but I need another Elysia. During charging, more damage. Helix. There's Vilvi. She was mentioned in one of the remembrances, but she doesn't talk. Maybe I need to actually meet her in the story, and then she'll talk. Total damage. Stars or deliverance? Is deliverance buffed right now? I forget. YOLO. Yeah, it is buffed right now. Boost total damage. Elemental damage. Give me another deliverance. Restore SP. Yeah, I'll just use another deliverance? Yeah, I guess. Registered as attacks used in burst mode. Okay. Increase after 0.5 seconds. Take that. How about some combo buffs? Boost total damage. Alright.
Another booty, I'll take it. 大丈夫。私がいるから。そろそろ当たらないよ。体勢を崩せ。防げないよ。やっ。ふっ。はっ。ふっ。ふっ。ふっ。はっ。やっ。えい。せい。体勢を崩す。防げないよ。やっ。ふっ。せい。はっ。やっ。集中。一撃。ふっせいせい。ふっふっやっふっ。そろそろ出発しよう。ふっやっふっ。防げないよ。はっやっはっその身をふっふっやっあっ逃げるな。ふっふっせいはっやっはっ左上右下防げる。チャンスをあげる。そろそろ防げないよ。集中一撃。ふっふっ逃げるな。せいやっ体勢を崩す。防げないよ。There we go. 外の事物を気にする必要はない。天地を切り開く扉は君の心の中にある。Bonus combo on hit. Let's see. Yeah, I'll do Karma Wheel. Reverie. 大丈夫。私がいるから。そろそろ出発しよう。その身を防げないよ。やっえい体勢を逃げるな。一緒に絵を描こう。防げないよ。集中一撃。逃げるな。せいやっMore silver. I don't get a bonus here. Helix is good. 大丈夫。私がいるから。私が先陣を切って。一緒に絵を描こう。その身を逃げるな。体勢を崩す。レンジン撃破。防げないよ。体勢を崩す。逃げるな。Boost total damage of the weapon. I would like some more revering. 大丈夫。私がいるから。私が一緒に絵を描こう。体勢を防げないよ。
逃げるなレンジン撃破防げないよその身を逃げるな体勢を防げないよ Come on. 逃げるな集中一撃防げないよ There we go. Boost total damage. Actually, enemy kills grant more. Physical and elemental damage. And yeah, boost everything more. For the reverie, I'll take it. Don't care about taking damage, just do damage. Okay, cutting it a little close there. There we go, boost total damage. Okay. Helix. 大丈夫。私がいるから。そろそろ出発しよう。その身を切って逃げるな。左上、右下。防げる。体勢を崩す。私が先手。
Let's see. These aren't what I want. Actually, that'll help probably. Marvelous magic. Let's go down. No, I want special weapon 4. Let's go for stars. That's what I have the signets for anyway. 大丈夫。私がいるから。そろそろ出発しよう。怖がらないで。私の友達なの。最低を防げないよ。逃げるな。私その身を防げないよ。最低を逃げるな。防げないよ。その身を刻む。逃げるな。Weapon active. Red paint. Another stars? That's perfect. "一緒に絵を描こう." 'Time to spam one combo. Kill as much as I can. Alright, not great, not bad. Using an ultimate. More damage per taint. New hue mixing. Workshop gives me more SP. And enemies stay tainted longer. Excellent. Alright, shop time. Ultimate boosts elemental breach. Damage from summoned entities. Those rend ones aren't very useful. But I do have a lot of money. More SP on taint. Ultimate evasion taint. Okay, you mixing for red and blue. Now blue is evading. I don't really do much for that. No evade, only attack. Might as well take all these. I think I can buy out the entire shop. An upgrade. That's right. Read the other stuff first. Make sure I have enough. Yeah, bought everything. All right, consume the biscuit.
過去。防げないよ。その身を刻み逃げるな。体勢を崩す。 I'm doing some pretty good damage here. 逃げるな。防げないよ。体勢を崩す。 Nice. Time to raffle stump Elysia. 大丈夫。私がいるから。なんだか私たち結構な回数合ってるわね。その身を。これでいい防げないよ。可愛い乙女ごっこ逃げるな。当たらないよ。 Rip. 守ることこそ私の誇り。 Alright, with that I got 4 more skips and a bunch of remembrance currency. Get my rewards. Also, now that I have gems. Gotcha! Surely I will get what I want in these 2 rolls? I think I only have enough for 2. Nope. Second try. Oh, but I do need ether fuel. I need a lot of ether fuel. Alright, 14 drops. What's this? Oh, and I got something new. Oh, right. I just need to do a run anyway. I've got some new dialogue. Actually, before new dialogue, let's do some remembrance. Work on Sakura's memory again. Oh, never mind. Into Deep 5, okay. Chapter 3, I think it said. Nothing new in any of these. Alright, let's do Sue's. Buddha's memory. やあ、来訪者。どうやらここに慣れてきたみたいだね。そうね。あなたの友人の考えが読めないこと以外は。エリシアのこと？残念ながら僕も彼女の考えが読めないんだ。精神感知型の融合戦士のあなたなら人の心がわかると思ってた。できないこともあるさ。エリシアは特別だ。戒律の名を持つもう一人の戦士でも彼女を制御できなかった。これだけ性格の違う人たちと会った後だとあなたの方がこの集団の中では異物だと思えてきたわ。終わろうとする世界の中、欲望と執念を持つ人はより遠くまで歩ける。それは僕も例外ではないんだ。かつての僕は医師で人々を助けることが僕の渇望だった。人々の苦しみを和らげたい、傷跡を癒したいというのが僕の執念なのかもしれない。でもあなたは孤独な
ゴージャ計画を託された。僕は孤独ではないさ。外のことが気にならないの？例えば未来のあなたがどこにいるのか、何をしてるのかとか。僕はどれほどの世界を見るのだろうか。どのような思考を持つようになるのだろうか。長い時が流れ、数えきれない可能性を見た後、僕の考えは変わるのだろうか。残念ながら今ここにいる僕にはそういった疑問を確かめることはできない。でも同じ存在としてスーは自分の選んだ道を歩み続けていると僕は信じている。それもあなたが予見した結果なの？自分の未来は予見できないさ。あくまで希望だよ。みんなと同じ僕は自分自身の執念を信じている。いつか君が未来の僕と出会ったら僕の代わりにその答えを見届けてほしいんだ。Friends. Heaven, what's going on? He dashed into his friend's room without knocking. His friend only put down his greatsword and looked at him in contrasting calmness. Sue. Heaven, Project Stigma was supposed to be entrusted to me, not you. Why? I volunteered. Project Stigma is a research led by May and Mobius, and the cruelest and most destructive of all projects. Though it coincides with your research field, but in this sense, it's the least compatible with you. But it's also the same for you. You always blame yourself for irreparable sacrifices and shoulder everything alone. I know it's tormenting you. You don't want the sacrifices to happen either. Even so, I must go on. I've chosen this path. There's no reason for you to let your heart die as well. This path only needs one to walk it. He stared at his friend's eyes blankly. Beneath those calm eyes, a strange emotion that struck him as resolute and sorrowful rippled. He saw a shadow too familiar in his eyes. His heart shuddered. No, I won't let you do it alone. May has assigned a new project to me, Project Veluca. I'll observe parallel universes to find solutions. If I can find the solution through such means, you won't need to implement Project Stigma. It's the last resort, not a requisite. I won't allow you to do something so cruel. I'll stay with you till the end. His friend looked up at him in astonishment, and he looked back firmly. A moment later, his friend blinked, looked away, and whispered his thanks. His voice, however, sounded warmer. Thank you, Sue. Thank you. 全文明ではあなたは割と早い段階で崩壊に接触したのよね。病気という形で。その通りさ。でもあなたたちは一体どうやってそういう治療薬のない病気に打ち勝ったの？ある時期を境にそういう多くの命を奪った災害の話を誰もしなくなったみたいだけど。答えは簡単だよ、来訪者。僕たちはそれに勝ったことがないんだ。確かに僕たちはごくわずかな感染者が前へと進むことができる貴重な方法を見つけた。しかしそれは死者によって作られた道だ。それは僕の最も受け入れられない失敗であり、最も許されない罪でもある。Yeah, Honkai infected. Keep very few infected going. ごめんなさい。この話をするべきではなかったわね。気にする必要はないよ、来訪者。
僕はそれを忘れようとしたことがないからね。 I guess he's 他の referring 人に言われな to くても what saved him. 僕は亡くなった者たちの名前を心に刻んでいる。あの災害を話す人がいなくなったのは崩壊の後の惨状と比べてその死傷者数がもう取るに足らなくなったからだよ。僕にとってあれは一生解消できない業だが、崩壊にとってはあくまで一つの始まり、痕跡を残すほどのものでもなかった。かつての僕たちは1000人を犠牲にして一人の命を救うなんてありえないと思っていたんだ。しかし最後はそれすら高望みとなった。 Dang. That's dark. 分かったわ。ありがとう。少し待ってほしい、来訪者。はい。多分これが因果なのだろう。答えを探すように君をここに来させたのはケビンだ。なら今の彼はどうしているんだい？成婚計画はもう始まったのだろうか？その通りよ。ありがとう、来訪者。どうしたの？気になるならもう少し詳しく聞いてくれても構わないわ。何でもないさ。僕が経験した失敗は十分に多い。ならばもう一つ増えても構わない。今回の失敗に意義があることを願っているよ。He knows the outside him failed. Tomorrow and yesterday. Heaven, why? He couldn't believe what he saw. He couldn't believe his close friend would pierce his chest with a blazing greatsword. He couldn't believe, despite having done everything he could, he still didn't manage to dodge the blade. His friend clenched the greatsword and said nothing. You still won't answer me, Kevin? Kevin, judgment of Shamash, and the shrouding flames. The illusion dispersed. Maybe the one who won't answer is me. A dead leaf drifted away from his palm and perished before reaching the ground. Sumeru has been restored. Never mind. As he sighed heavily, a lance of black and white formed in his hand. Since I made a promise to Dr. May, and I foresaw the possibility, another leaf fell down, and millions of light dots converged to form the image of his close friend. I have to find a way to stop you, Kevin. Even though... Are you going to stop me, Sue? The voice sounded young, warm, and friendly. The voice in his memory. His eyes widened, which almost never happened. Before him, the Kevin in the school uniform was standing there, with a smile as warm as sunshine. Kevin wasn't holding the destructive greatsword or carrying the daunting responsibilities on his shoulders. You're going to stop me, Sue. Just say it. The illusion's words stopped abruptly. He waved his hand and the illusion vanished. The illusion wasn't created by him. He knew his mind was in disarray, but he had no idea what started it. He had witnessed the rise and fall of numerous worlds through cosmic juggernaut, and disarray was an oversimplified description. His knowledge had gone beyond the dimensions of mountains and oceans, but why would it still bother him? Because in the end, he's human.
君はどうして悩んでいるんだい？そんな素振りを見せたことはないと思うんだけど、スー、あなた人の感情を読み取れるの？かつての僕は医者で、患者の考えを理解することは必要な能力だったからね。長編手術を受けた後、そういう経験による感覚も即して増幅されたんだ。それは僕の本意ではない。もし気になるというのなら、僕はそれを閉じるよ。いいえ、大丈夫よ。あなたがそれを利用するつもりなら事実を私に教えることはないでしょうし。でも確かにそれはずっと疑問に思ってたわ。達観しているというか、知恵があるというか、とにかくあなたは英傑の中でも思想という面で少し違うように思う。それも精神感知型の融合戦士の特徴なの？それとも手術を受ける前からあなたはそれほどごめんなさい、いい言葉が見つからないわ。全問答を好む婉曲な表現をするやつ。来訪者、君はそう言いたかったのかい？そんな。気にする必要はない。すでに多くの人に言われているからね。他人から見て確かに僕は長編手術によって性格に変化が起きたんだろう。それまでは僕も普通の人のように凡俗でいることに満足していた。小さなことで感情が揺れ動いたりしていたんだ。他の精神感知型の融合戦士と交流を行ったことがあるんだけど、それを悟りを開いたと思う者もいれば、本当の自我を失ったと思う者もいた。で、あなたはどう思ってるの、ス？もし僕が他人と違う視野を手に入れたというのなら、それは支払わなければならない代価なのだろう。道が見えるのにそれを歩くことは永遠にできない。その事実は迷子になることよりも気をくじく。僕たちが思考に払った代価はなんて重いんだろう。それと比べると僕は比較的運に恵まれている。もっとひどい犠牲者を見たことがあるからね。I'm not sure if he's referring to Kalphas or I'm sure more than just Kalphas. Let's see, rumor, Dharmakaya. Elvin, do you know why Dr. Sue joined the Moths? Huh? Why don't you ask your teacher? I think she's pretty close with Dr. Sue. You're the most well-informed one in the base. Besides, you know Fuki and I rarely get to see Dr. Mobius. Without Klein teaching us patiently, Dr. Mobius would have expelled us long ago. Okay, so Klein helped them stay. And without Klein, they wouldn't have been able to stay. If I go and ask Dr. Mobius directly and it upsets her, well then, maybe you'd see me behind the experiment pod tomorrow. Alright, you're just being dramatic. But there's a reason why I can't ask Dr. Mobius. Yes, Dr. Sue and she are work partners, but I feel like their relationship is kind of delicate. How do I put it? Dr. Sue is a nice person, but when Dr. Mobius is around, there's a huge tension in the room. So, you'd better ask Dr. Mobius yourself. No one knows what's on her mind. But it is kind of weird. I remember when Dr. Sue first joined the Moths, he respected Dr. Mobius a lot, and they were often seen together sharing ideas. And then what? Alvin, come on, don't leave me hanging in the air. Oh, I remember now.
things changed between them after the 8th Hersher. But I don't think they're as bad as you said. I can't say for sure. After all, I don't get to see them a lot together. The 8th Hersher. Seems Dr. Su played a key part in solving the incident? Yeah, without him, maybe there wouldn't be the moths anymore. At that time, he just joined the moths, and his metamorph surgery happened at a clutch moment. Fortunately, it worked out just fine. Ah, right. It seems to be just Dr. Mobius who performed the surgery for him. Huh? Was it her? Maybe something happened during the surgery that made them enemies. I don't know about that. Metamorph surgeries in Mantis soldiers are way above my pay grade. Yeah, indeed. Even in the lab, Dr. Mobius rarely speaks of anything about metamorph surgeries. So I guess that's the case then. Even without knowing the details, people know the surgery can't be a good thing. The changes on the Mantis soldiers. If they get more noticeable, people would fear them more. Or would even fear them more. After all, it came from research on Honkai beasts. It's natural to be afraid. But personally, I find Sakura's ears pretty adorable. A lot better than the horrible Honkai beasts. These Honkai beasts are so frightening. Not all of them, I guess. I saw at least one exception. Exception? Right before Dr. Su took the surgery, I took a sneak peek into the prep room. I didn't even realize what it was at the beginning. Golden feathers, green tail plumes, soft glow all over. It looked like a beautiful bird. Later, it took me a lot of asking around to know it was born together with the 8th Hersher, a unique Honkai beast. It uses Honkai energy like a neural toxin to attack human brains. It can't hurt anything other than humans, but it's just as dangerous. Oh, right. I remember the moths rated and named it like this. Emperor-class Honkai beast. Mahamayuri. Mahamayuri. I'm not sure what the significance of that name is. But... I wonder if he saw the future then. Or maybe... I don't know, it could have been anything. There's Alicia and Raven. About Mantis 1. 待ってたわよ。なんだかこの光景前にも何度か目にしたことがあるような気がするわ。何か用事でも？なんて言うべきかしら。最近女の子と一緒にいたりする？女の子？私もたまたま見かけただけよ。背はメイより少し低くてもっと大人っぽいけど、メイと同じく可愛らしい子。彼女ヨルムンガンドの幹部なの？渡りガラスのことかしら。そうね。私にも紹介してくれる？ほら、私たちすごく仲がいいでしょ？メイは私の仲間に会ったし、だから私もメイの友達と知り合いになりたい。互いの理解をもっと深めたいの。もちろん私たちが一番の仲良しであることは何があっても変わらないからね。私の覚えている限りだと、ヨルムンガンドの幹部は古の楽園の洗礼を受けなければならないはず。そんなに興味があるなら、どうして彼女のところに行かなかったの？ああ、言われてみれば確かに見覚えがあるわ。彼女はここに来たことがある。けど、あの時ずっとフードをかぶってたから顔がよくわからなくて。あら、彼女が来たみたいだわ。邪魔はしないでおくから約束してよ。Wait, shouldn't this have been before the one other talk? 今のは会ったことないの？
火を追う英傑第2位。 Yeah, this should have been before the one other エリ talk. シア。彼女があのエリシアなのか？どうしたの？なんでもない。彼女に関する記録を読んだことはあるが、 Some of these conversations happen out of 彼 order. 女に会ったことはないんだ。資料に記載された戦果だけを見るに、もっと威厳のある人だと思ったが、まさか花のような少女だったとは。その言い方、彼女と気が合うと思うわ。話を戻すけど、英傑全員に会っていないの？そんなことできるやつなんていないだろう。ハイヘビの話によると、今まで多くても6人、もしくは7人ぐらいだとか。まさかお前全員と会ったのか？まだよ。けどそれも時間の問題だと思うわ。それもそうだな。お前は私たちとは違う。6、7人。あなたはどうだったの？私はもっと話にならないな。黄金、刹那、旧姓、 Eden 無限、その4人だけだ。 That's Sakura, 大 right? 滅 And もい then たでしょ。あなたはあの仮面をかぶった男の話をしていたわ。できることなら私の記憶から消えてほしいがな。同感ね。About the secret to immortality. 文明が破滅したとしても、あなたが完全に死ぬことはない。あなたの命は信じられないほど頑丈だってスーが言ってた。彼がそんなに高く評価をするなんて初めて聞いたわ。 Well, that conversation happened a while ago. 彼の説教しているような話し方は嫌いだけど、認めざるを得ないわね。この世界のあらゆるものに対して彼は凡人よりもずっと細かく深く、そして先を見ている。でも残念だわ。彼の私に対する理解も独りよがり程度なのね。蛇は死に屈服しない生き物よ。そんなに驚く必要があるかしら。いいえ、私は彼の考えを理解できるわ。もしこの目で誰かが生き返った瞬間を見たら、おそらく私も。いいえ、確かに一人だけ似たようなことをできるけれど、あ、いや、二人あ、3人だったかもしれない。Wait, who was she talking about? I mean, Otto. いい加減にして。 But 不死者のパーティーでもするつもり？いいえ、私はただあなたたちの違うところから同じところを探していたの。 and then Fuhua. へえ。交換、再構築、復元。私にはそんなことはできないけど、原理ぐらいは理解できるわ。けど他の人たちにとってあなたの蘇生は説明しようがない奇跡みたいなものだった。奇跡？そう言っても間違いはないけど、それは長編手術による副作用よ。私でもどうすれば他の人に似たような力を与えられるのかわからないわ。でも蛇にとって古い殻を捨て新鮮を迎え入れることは、もともと生命過程の中の小さなエピソードに過ぎない。今ならわかるでしょ？長編手術による副作用は全てが悪いものというわけではないの。 Are you sure about that? あなたはこう言ったわよね。小さくなるのも長編手術の副作用だと。あなたが嘘をついていないなら、つまり長編手術は確かにあなたに生き返る力を与えたけれど、代価がないわけじゃない。生き返るたびにあなたの体に一定程度の対価が発生する。少し若くなるというより小さくなる。彼
賢いわね、ラットさん。誰から私の死に関する話を聞いたのかしら。そう、蛇のもぬけのようなものよ。似ているわ、私の生き返る能力。 I'm just imagining itty bitty Mobius, like same look and everything, just really その表 tiny. 現は少し適切じゃないと思うのだけど、私の知ってる限 1 り inch tall 蛇 Mobius. のもぬけは蛇の成長を意味する。つまり脱皮するたびに蛇は死の終点に近づいている。けどメビウス、あなたの蛇のもぬけは死亡するたびに自分の命を起点に向けて逆流させている。わかりやすい違いよ。それにあなたは火を追うがの最初のメンバーだって聞いたわ。たとえあんな時代だったとしても子供を危険な組織に加入させるだなんて考えられない。ならメビウス、その姿になるまであなたは一体何度死を体験したの？ Hmm. それがあなたの聞きたいこと？それならもう帰って。その愚かな質問と一緒にね。答えるつもりはないわ。じゃあ。Hmm. あの態度からすると私の推測は間違ってないわね。メビウスの蘇生にはある限界が存在するはず。でもそうだとしたら他の英傑たちはどうして彼女の不死を信じて疑わないのかしら。Hmm. Okay, interesting. But I mean, like, she can grow again, right? She's not just permanently small and younger. I mean, I guess that would put a limit on her resurrections, but... Okay, yeah, just take too long to get more lives, I guess. But yeah, even so, they think she's immortal. Why? Alright. Skip. Dr. Alicia, Sakura, and Kevin. Kevin! First, Sue. 典型の刻印。他の英傑の刻印とは微妙に違いがある気がする。力よりも精神的な何かを伝承しているみたい。それは一つの考え、もしくは一つの概念のような。そこまで理解してくれたことを僕はとても嬉しく思うよ、来訪者。多くの人たちの認識の中で力こそ彼らがここで唯一手に入れられるもの。そのせいでかえって迷うことになる。でもあなたはそんな話を自分からしたことがなかったわ。君が求めているのはスーが予見した運命ではなく、ライデン・メイだけが出せる答えだからだ。その気遣いは理解できるわ、スー。だけど私にとってそれはこの旅の効率を上げる鍵になるかもしれない。Okay. Sometimes it just stops. But yeah, if he tells you about the future though, it might change. So, right? Elysia about Mobius. はあ。どうしたの？メイ、あなたに会うたびに思わず羨ましいって思っちゃうの。何が？今のメイは美しい少女でしょ？少ししたらあなたは優雅で優しいお姉さんになって
もう少ししたら知的で穏やかな大人の女性になるのよね。ほころびかけたつぼみから咲き誇る大きな花になって、また人を魅了する香りを放つ深い色の花になる。あなたの人生は多種多彩な美しさを経験できる。けど私は違う。私には変わる権利がない。花のように美しいこの瞬間で止まったままなの。冗談よ。でも羨ましかったのも本当。心の問題ってところかしら。不変の美しさになれると変化の可能性に憧れちゃうから、たまに私もこう想像するの。もしまだ成長する機会があったなら、私はどんな風に変わるのかなって。メビウスのように逆方向での変化を体験するのもいいかもしれないわね。待って、今逆方向での変化って言ったわよね。わざと子供の姿になったわけじゃないってメビウスがそう言っていたのを覚えてるわ。それって何かの実験の事故によるものなの？ Okay, and this conversation would have been before the last のこ one. とに興味があるの？悲しいわ。あなたに一番興味があるわ。それでいいかしら。メビウスのことを教えて。はいはい、もうからかわないわ。確かにその件に興味を持たない方がおかしいもの。私だって当時はメビウスの後ろをついていって何度も聞いたわ。It bugs me that these are out of order. 数日ぶりに会った同僚のお姉さんが急に少女の姿になったんだもの。不思議よね。少女？子供じゃなくて？あの時の彼女はいくつか若く見えただけだったのよ。いつも白衣を着てたから他の人たちはその変化に気づいてなかったけどね。でもあなたは気づいた。服装やメイクで年齢はごまかせるけど、みんなを愛しみんなのことをよく見てるこのエリシアをごまかせるわけないでしょ。それにメビウスの変身はあの一回じゃなかったから。彼女が今の子供の姿になった後、いくら鈍感な人でもその異様さに気づいたわ。何があったってみんな彼女に聞いたけど、彼女はただ仕事に影響はないと言ってみんなを追い払ったの。変身？まさか長変因子？私と同じことを考えてる。やっぱり私たちは息ぴったりよね。気になるなら本人に聞いてみたらどうかしら。彼女は賢い人が好きだから、きっとメイの欲しい答えが返ってくると思うわ。Yes, that was what we talked about with Mobius before. What's Kevin got to say about Mobius as well? 3? もう過去の真相を隠したりしないってそう言ったわよね。それは君が真相をどう解釈するか次第だ。火を追うが、それから英傑たちに関することをもっと知りたい。特にメビウスに関することをね。あなたはあまり自分から彼女の話をしない。他の英傑だったあなたと同じように話そうとしない。たまにその話になってもいつも深入りするなと言われるわ。あなたたちの態度、一つの組織にしては異常なほどに冷たいと思うのだけど。友好的な感情はあの終わりかけた時代で崩壊と戦うために必要なものではない。そのことに関しては君も理解しているはずだ。それともこの時代の崩壊はおままごとみたいな態度で対応できるようなものなのか。私はあの時代を経験したことがないからあなたの話に共感はできないけど、崩壊の中でいろんなものを犠牲にしていろんなものを失った人はケビン、
あなただけじゃないってそう断言するわ。いい、そういう話をしに来たわけじゃないの。メビウスに関することが知りたい。特に彼女の生と死に関してよ。他の英傑たちの言い方だと、メビウスは本当の死を迎えることはない。きっと他の英傑たちもそれと似た答えを出すだろう。そしてそれが僕の話せる全てだ。 Okay, but why do you say never? You can never die a true death? Why? How? Interesting. I don't know. But I think that's probably a good place to stop for today. We're about 2/3 the way through, 67.61%. At least of chapter 2. Oh. Yeah, I think I'll stop there. Do I have enough gems to make another roll? No, I need like 40 more gems. Okay. Yeah, good progress. Yeah. Interesting stuff. Learned why Klein died. And that... I don't know, we still don't know the truth of Mobius's regeneration, but yeah, and Mobius is the one that killed the initial Klein, even though she didn't know it was an accident. Big oof. Also got hit by emotional damage. Darn ninjas cutting onions. The callback to Sakura. Yeah, Elysian Realm's a bit slow, but it's a good story. When is it not emotional damage? It's all emotional damage here. Yeah. No happy, only pain. No happy sometimes, but mostly pain. Yeah. Okay, but yeah, that's gonna be it for tonight. If anybody is interested in social medias, there are links to Discord, Twitter, Blue Sky, and YouTube VOD channel. I guess I ought to make that clear so that Twitch doesn't think that I'm advertising a different streaming place. I saw just recently here, I'm not sure if it was just like today or yesterday or whatnot, but apparently there's a new rule on Twitch that you can't advertise that you're streaming anywhere else or put it in your about section or anything, which is really weird. Anyway, I don't stream anywhere else anyway. My YouTube is a VOD channel. But, weird decisions. Anyway. So yeah, those links can always be found down below the stream in the About section or under the Socials banner. For those of you watching the VOD on YouTube, if you're ever interested in watching live, there will be a link to my Twitch in the video description. Probably the rest of the week is going to be Limbus Company. At least tomorrow, Thursday, and Friday. With the 50-50 possibility of stream Wednesday and or Saturday. Have I done all 3 mirror dungeons? Yeah, for this week, I've done all of my mirror dungeon quotas. Yeah.
Now I gotta work on finishing up the easy mode Night of Despair stuff. But I'll be doing story stuff in stream tomorrow. Yeah, I want to get as far as I can in the story this next week here. I don't know, when did Chapter 8 release? Because I could just turn that into a weekly thing, like go back to the regular schedule and then have that as my Tuesday, Thursday game. Well, or maybe Sundays for now, because then not this week, but next week there should be new Night Rain bosses, and also do Case of the Golden Idol then too for the next 2 or 3 weeks. About a month and a half. Yeah. So yeah, if I just start doing them bit by bit weekly, that might go for a while. I don't know. See if I burn out or not, but that's a possibility. Part 1 released 2 months and a week ago? Okay. But yeah, I was just thinking, if I decide to keep going up through Chapter 8, by the time I get to the end of Chapter 8, I almost wonder if Chapter 9 will be out. Or Kanto, yeah. What about try to release it this year still, like December? Okay, I don't know if it'd take me that long necessarily. It probably wouldn't take me that long. So, I don't know. Anyway, that'll be something for the future maybe. We'll see. Like I said, depends if I burn out or not. And then, of course, if I burn out, I'll probably be back eventually. Once they have some new identity that I want to get or something. I don't know. I don't know. The Magical Girls just got me so hyped up that I figured I'd go for a while. I don't know. What else could get me like that? Maybe... Well, maybe if they did like the God Bean or the Blue Reverberation or something like that, that would definitely get me back. I wonder if they'll do the Reverberation Ensemble identities. That would be interesting. Quality of life on Mirror Dungeons next week? Okay. But no, I haven't seen that. Spend Starlight to get up 3 gifts of your choosing at the start of runs. Tier 3 or lower? I mean, you can already do that, right? Can't you? I've been spending Starlight. Up to 3 gifts. Wait, when you say gifts, do you mean the like start with 400 more cost and or shop re-rolls and that kind of stuff? Oh, ego gifts. Okay. Okay, because I thought they called those gifts as well. Ego gifts. I see. I don't know. I feel like I always have plenty of ego gifts. Well, probably different in hard mode. One even more in hard mode, I guess. Especially if you get higher tier ones and stuff. Yeah, I guess that makes sense. Doesn't really matter for easy or normal mode, but hard mode it would.
Last week spent a couple of runs accumulating starlight. I think I have about 1,500 starlight. I don't use it too heavily. I mostly just run with whatever bonus I get from my team at the beginning. You did all the things for the hard one, obliterated everything, nice. Yeah, I especially like the one that gives you flash bonus. That's really nice. Always got to take that flash bonus. Extremely unbalanced. Good. Yeah, I try not to use too much stuff though, because I feel like if I get used to having too much, well, and like I said, it doesn't really matter for easy mode because it's easy. But I feel like if I did that for hard mode, I'd just do that so much that I get used to it and then not be able to do hard mode normally again. Shop had like 1.5k cost. Nice. Okay. Yep. Thanks everybody for being here. I hope you all have a great rest of your day, night, whatever, wherever you are. Yeah. Limits tomorrow. See you all around. Thanks for being here. And bye-bye.